יא. Okay רבותי. אה דאס איז טאקע אסאך בעסער. ערשטע זאך מאך איך מיין appeal פאר מיין קאמפיין, ווייל נישט גיי איך פארגעסן, איך לייג עס ביי די end. ווער ס'האט שוין געזען ווייסט שוין. מ'דארף זיך אביסל explain ען אדער justify ען. So, ס'דא דא אידן וואס טענה'ן אז ס'דא א פראבלעם אז איך וויל שאפן געלט פאר מיינע שיעורים, פאר מיין בית מדרש עיון למחשבה, און זיי איך זאג אז אין יעדע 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 בית מדרש, יעדע ישיבה, יעדע כולל וואס איינער קומט און זאגט עפעס א שיעור דף יומי צאלט מען אים, איך האף אזוי, אמאל צאלט מען, און ביי מיך איז עפעס זאגן מענטשן אז ס'איז שווערער. So ס'דא וואס טענה'ן אז די סוד איז, אזוי האב איך געהערט א איד טענה'ט, א קלוגע איד, אז די סוד איז אז עס איז דא א שול, אסאך מענטשן זאגן דאס וועגן חסידות און אזוי ווייטער, אז עס איז דא א שול פילט זיך די עולם א community, so איך בין part פון די community, ס'איז דא א קהילה, א קהילה דארף מען איינצאלן membership, צו מען צאלט אפיציעל membership, צו מען צאלט פארן רב, פארן מגיד שיעור, פארן כולל, פארן קאווע, עס איז א part פון די part פון די זאך, but זיי טענה'ן אז איך בין נישט קיין קהילה, איך בין נאר א מענטש וואס זאגט שיעורים, so ממילא האב איך נישט קיין רעכט צו בעטן געלט. So בין איך געקומען מחדש זיין, האב איך געטראכט פון די קשיא, גוטע קשיא. האב איך געטראכט איך קען מחדש זיין אזוי, אז ס'דא פארשידענע וועגן, מ'דארף דאך פרעגן וויאזוי מ'מאכט א community. איך וויל מאכן א community, איך האלט אז ס'איז זייער וויכטיג, נישט נאר אז ס'איז וויכטיג, נאר ס'איז אפשר די עיקר, מער וויכטיג ווי אלע תורות, אלע טעאריעס וואס אונז זאגן, איז זיך האבן חברים. כך מקובלני, רמב ם זאגט אין סוף הלכות חנוכה, כל התורה כולה לא ניתנה אלא לעשות שלום בעולם. איי עס פרעגן משיח פארוואס קומט משיח, שטייט אין פסוק אין די גמרא, אין אליהו בא לא, נישט צו זיין א קנאי, נישט צו זיין א נישט קנאי, נאר וואס? צו מאכן אידן ליב האבן איינער די צווייטע, והשיב לב אבות על בנים ולב בנים על אבותם. און איך מיין, און כך אזוי האב איך געהערט אזוי פון געוויסע רעבעס, אז די סיבה פארוואס איך זאג א שיעור און אלע זאכן וואס אינטערעסירן מיך און איך האף אז עס אינטערעסירט די עולם, איז פשוט ווייל די עולם פילט זיך עלנד, יעדער איינער זיצט זיך ביי זיך אין די corner אין זיין בית מדרש און טראכט זיך זיינע מחשבות, ער פארשטייט נישט וואס איז תורה שבכתב און וואס איז תורה שבעל פה, און האט נישט מיט וועם צו רעדן, דער רב רעדט וועגן עפעס אנדערש, זאגט א תורה, עס האט נישט צו טון מיט דעם. So סך הכל איז א ווערט א פגם אין אהבת ישראל און אין connection מיט נאך מענטשן. So וואס טוט מען? מ'נעמט צוזאם די אלע מענטשן וואס אינטערעסירן זיך אין דעם, מ'טריי ט דורך דורך די Google, די אינטערנעט, מ'הענגט אויף צעטלעך, מ'שיקט WhatsApp messages, און מ'נעמט זיי צוזאם, און מ'שמועסט וועגן די זאכן וואס אונז אלע זענען אינטערעסירט אין. און וואס איז היוצא לנו מזה? מ'וועט זיך נישט פילן אליין anymore, מ'וועט זיך פילן אז מ'האט איינעם וואס פארשטייט זיך. איך איך וועל פילן אז איך האב נישט, און די עולם, אנדערע מענטשן פילן, that's true, that's the real פעולה of of לערנען. די סיבה פארוואס ס'דא א שיעור איז נישט פשט אז ס'דא א שיעור דארף מען ברענגען cookies. ס'איז דא א שיעור אז מ'זאל האבן א תירוץ צו זיצן עסן cookies מיט נאך אידן, אז נישט עפעס א גוי עסט פרעסט סתם cookies, ניין, מ'זיצט ביים שיעור און מ'עסט cookies. שוין, דאס איז דאס איז מיין understanding, I'm serious about this, דאס איז נישט קיין ווערטל וואס איך זאג צו מאכן געלט, איך מיין דאס ערנסט. ביי מיך אויב ס'קומט איינער צו מיין שיעור און ער ווערט מיין חבר, נאכדעם סטאפט ער צו קומען, דאס איז דאס איז וואס ס'איז made for. מ'דארף נישט סטאפן קומען ווייל דעמאלטס ווערט מען אויס חבר, מ'טרעפט זיך נישט, דאס איז א פראבלעם. ניין, ס'איז א actual thing, וואס איז וויאזוי חבר'ט מען זיך מיט איינעם, ווייסט ס'דא studies וועגן דעם. Most די most מענטשן מוטשען זיך היינט ווייל ס'דא היינט א crisis of loneliness, די די general general health whatever it's called האט געהערט האט decree ט אז ס'דא א health crisis אזוי ווי COVID, COVID האט מען געזאגט פאר יעדער איינער זיך איינצושפארן און געכאפט אז זיך איינצושפארן איז א פראבלעם, אויך א פראבלעם, ס'איז א mental health פראבלעם. און מ'האט מ'האט זיך געדארשט דורך געפארשט וויאזוי דאס איז, און איינע פון די עיקר זאכן וואס מאכן מענטשן נישט זיין lonely האבן community איז אז מ'טרעפט זיך פונקט מיט מענטשן, ווען מ'מאכט דארף מאכן א פלאן איז שוין א פראבלעם, איך דארף מאכן א date דיך צו טרעפן. ס'דא פונקט, וואס הייסט פונקט? ס'דא א שיעור, איך באלאנג צו דעם שיעור, איך קום ממילא, איך קום נישט בתור הנני מוכן ומזומן, איך קום, איך טרעף זיך, מ'מאכט קאווע, מען שמועסט, דאס דאס איז דאס איז וויאזוי friendship ארבעט, so that's why מ'דארף האבן עפעס א זאך, אז ס'נישטא עפעס עפעס א צענטראלע זאך וואס מאכט די friendship, ארבעט עס נישט. דאס איז דאס איז דאס איז וואס איך טראכט. יעצט, ממילא. מען דארף טון זאכן, מען דארף טון פעולות, מען דארף טון פעולות וואס געשען אליינס, אבער מען דארף טון פעולות כדי צו האבן א community, ס'געשעט נישט, ס'איז נישט דא, וויאזוי וויאזוי מיינט עטס האט זיך מתייסד געווארן די גערער community? ס'איז געווען איינער וואס אין זיין קאפ איז געווען גער, כ'רעד at some point, און ער האט גערעדט מיט מענטשן אזויפיל וועגן דעם, ביז ס'איז געווארן. און איינע פון די גרויסע פון די וועגן וואס מען קען עס טון, ס'איז גראדע א גוטע וועג, שטייט אין די משנה, קנה לך חבר, זאגט זאגט רש"י, איך געדענק נישט וועם, די מפרשים, אז אויב איינער האט נישט קיין חבר זאל ער צאלן איינער זאל זיין זיין חבר, היינט הייסט עס א therapist, זייער טייער, 300 דאלער פאר 50 מינוט, א שוואכע therapist, יא, גוטע קאסט מער, אבער עס שטייט מען דארף מען דארף איינצאלן אין דעם, so איך האלט, איך בין געקומען מיט א מחשבה וויבאלד איך פיל זיך, די עולם פילט זיך מסתמא עלנד, so מען גייט מאכן א community, און וויאזוי גייט מען עס מאכן? דורך געבן געלט! ס'איז נישט די וואס זאגט אז וויבאלד נישטא קיין community געבט נישט קיין געלט, מען גייט מייסד זיין די קהילה דורך איינצאלן געלט. קנה לך ישיבה, אונז דארפן. דאך א ישיבה, דארף איך א בית מדרש, נישט נאר עפעס א מענטש וואס זאגט דרשות, דאס איז נישט די פוינט. סאו יעדער איינער געבט וואס ער קען, איינער קען קען זאגן א דרשה זאגט ער א דרשה, א צווייטער קען געבן געלט געבט ער געלט, א צווייטער קען ביידע איז זיכער גוט. דעטס די די פשוטע פשוטע פשט. ענד איך איך טריי צו זיין זייער אפן, איך נישט איך ווער נישט רייך פון דעם. קיינער זאל נישט מיינען איך לייג איך לייג אריין די געלט אין מיין טאש, באט איך ווער נישט רייך, ס'גייט גלייך ארויס צו די נעקסטע טאש פון וועם איך קום געלט. די בית מדרש, כ'מיין דאס איז נישט, דאס איז נאר איין זאך, איך זאג א שיעור יעדן סינגל טאג, פינף טעג א וואך, אנדערע פינף אנדערע נושאים, וויטש איז ווערי מעסד אפ, ווייל יעדן טאג דארף מען א המשך פון דאנערשטאג, און מיטוואך איז א המשך פון מיטוואך, און אזוי ווייטער. און ס'איז א פול טיים דזשאב, די הוצאות פון די, אפיציעלע הוצאות פון די, פון די קאמפאני איז בערך פינף אהאלב טויזנט דאלער א חודש. איין חודש אויף מיר, איין חודש אויף מיר. זייער גוט. ס'דא, ס'דא בערך, ס'דא בערך, ס'דא, לאמיר פינישן. ס'דא בערך, ס'דא בערך, ס'דא מענטשן וואס האבן דא מעמבערשיפס און דאס קומט אריין בערך איינס און א האלב טויזנט דאלער א חודש. ווייל דו די מעט, דו די מעט ווי סאך ס'פעלט. סאו אונז האבן געמאכט א קאמפיין פאר פופציג טויזנט דאלער. פיגער אויס ווי סאך חדשים ס'האלט, ווייל מ'האלט שוין זעקס חדשים צוריק. ענד דעטס די דיעל. סאו יו דו יורסעלף, יו ברינג יור פרענדס, דעטס א וועי אוו ברינגינג פרענדס, פארשטייסט? ס'הייסט סאושעל מידיע. פארוואס איז סאושעל מידיע געמאכט? טשעריטי. טשעריטי, וויאזוי הייסט עס טשעריטי? וואטעווער, מעטשינג, די אלע שטיקס. שוין, מ'זעט דאך קלאר פארוואס געט איינער געלט פאר די קאמפיין, ווייל זיין חבר געט געלט, סאו ער קויפט זיך געלט, א חבר דורך געבן געלט פאר א דריטער, ס'גוט, ס'גוט, אזוי גייט עס. שוין, דעטס מיי מיי קאמפיין, מיי אפיעל, ענד נאו עוועריוואן יו נאו וואט טו דו, שוין, דעטס די רעסט איז יור דזשאב. יעצט זאג איך מיין שיעור. שוין. פרעגן א שאלה, מיין זון האט מיך געפרעגט אפאר מאל איך האב אים אויפגעפיקט אין חדר האט ער זיך צובראכן די פיס, איך האב אים געזאגט איך דארף גלייך גיין דא צו די שיעור, זאגט ער אוי עס איז שוין שפעט, זאג איך ניין איך האב געזען מעריב איז עיט פארטי פייוו, מיין זון זאגט מיך וואס יצחק דאס איז געווען די קשיא אויף זיין קאזין, יצחק'ס שול דאווענט עיט פארטי פייוו מעריב, זאג איך אים ניין ס'איז נישט זיין שול, ער דאווענט כאילו פאר רבינו תם אדער עפעס אזוי, זאגט ער יא אבער איך פארשטיי נישט, די שיעור נישט אין בית מדרש עיון למחשבה? זאג איך בית מדרש עיון. אה, בית מדרש מיינט אז מ'לערנט, עס מיינט נישט אז א וויאזוי הייסט עס. דעטס וואט איט איז. עס איז א אנדערע, עס איז אזא. אקעי רבותי. סאו איך וויל לערנען אביסל רמב ם, ממשיך זיין. סאו האבן שוין געלערנט די הקדמה די פסוק, יעצט גייען אונז לערנען די ערשטע סעיף, און טרייען צו לערנען. דארף מען זאגן איין קאמענט נאך, בית מדרש, מ'דארף זוכן בית הכנסת, ווייל בית הכנסת מיינט זיך צוזאמקומען. ניין, בית מדרש מיינט, בית כנסת מיינט מ'קומט זיך צוזאם און מ'דאווענט, בית מדרש מיינט מ'קומט זיך צוזאם און מ'לערנט. און מ'איז דורש, מ'איז דורש, מ'זוכט נאך די תורה, מ'זוכט נאך די אמת, מ'זוכט נאך פשט, דאס איז דורש, מדרש. איך האב געזאגט א גאנצע שיעור וועגן בית המדרש אפאר וואכן צוריק אין דיין אפיס, געדענקסט? יא, מ'קען נאר הערן פון א רבי. און פון חברים. יא, דעט וואס די שיעור אבאוט ברסלב, רייט? יא. אקעי. סאו אונז טרייען צו לערנען דא די ערשטע סעיף, כ'האב דא די גאנצע בוקלעט, כ'האב געמאכט אביסל א נייע ווערזשען ווער עס האט די, קען עס אהיים נעמען און לערנען. עקשעלי נאט דיס וואן באט דיס, רייט? באט אונז, איך האב אויך אין מיין שיעור האב איך אריין געשריבן די ערשטע סעיף, קענען לערנען, סאו ס'שטייט צוויי מאל. ווערעווער יו וואנט, איף יו וואנט טו ריעד די האול טינג יו האוו די בוקלעט, איף יו וואנט טו ריעד אנלי וואט איי וואנט טו ריעד יו האוו דיס. סאו, אונז האלט מיר אזוי. די ערשטע סעיף, די רמב ם, שטייט אזוי, כ'וועל עס פארליינען, אויב איינער וויל עס ליינען, נאכדעם קען איך זאגן א שיעור אויף עס. ווילסט עס ליינען? שי, ריעד איט. ליין כל פאר. המצוות שניתנו לו למשה בסיני כהירושה ניתנו, שנאמר ואתנה לך ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצוות, תורה זו תורה שבכתב, און מצוה זו פירושה, וציוונו לעשות התורה על פי המצוה, ומצוה זו הנקראת תורה שבעל פה. מעיקס סענס? דאס איז לשון הרמב ם, איך האב נאר געמאכט די באלד, אלעס אין די צווישן די קאטינג אפ די ליינס, באט דאס איז עקזעקטלי די פירסט שטיקל רמב ם. מצוה מיינט איז א. ער ברענגט א פסוק, ער ברענגט א פסוק אין פרשת משפטים, יא? ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצוה. סאו לאמיר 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 עס לאמיר עס איך לאמיך עס טרייען אביסל עקספלעינען ווי אונז קומען דא אן און פון ווי אונז גייען פון דעם. סאו אונז האבן געלערנט אז די רמב ם וויל מאכן א הקדמה פאר זיין ספר, נישט א הקדמה ביי די וועי, איך האב געטראפן צוויי מקורות, איינס האב איך שוין געוויזן אז די רמב ם אין ספר המצוות שרייבט תחילת ספר, תחילת הספר, נישט הקדמת הספר, נאך א פלאץ אין הלכות שחיטה וואס אונז גייען ווייזן באלד, דארט שטייט אויך כתבתי כבר בתחילת הספר. סאו ס'איז קלאר אז דאס האט געשריבן א הקדמה, אפשר אין נעקסטע דרוק וועל איך שרייבן תחילת ספר משנה תורה. לשון הרמב ם, מ'דארף זיך לשון רבים, מ'קען נישט מאכן א הקדמה פון וואס איז נישט קיין הקדמה, הקדמה האט א זאך. באט ס'איז זיכער אז דאס איז מנין המצוות, אזוי האבן מיר געלערנט לעצטע וואך. יעצט וויבאלד ער זאגט מנין המצוות, דארף מען פארשטיין, איך מיין אז דא קומט ער פארענטפערן א קשיא. קום פארענטפערן א קשיא. ס'דא א קשיא. וואס הייסט מצוות? מצוות מיינט דאך די תורה. שטייט אין די תורה מצוות. מ'וועט שוין זען דאס איז אויך א חידוש. יעצט די רמב ם שרייבט א ספר. יעדער איינער ווייסט אז ס'דא א ספר. There's only one book, right? Which is the one book in the world? Called the book. Bible, right? The book. Bible טייטש the book of some language. און תורה איז טייטש די ספר, ספר התורה. האסט געהערט פון נאך א ספר? By the way ספר מיינט נישט א book אויף לשון קודש, but דאס איז נישט קיין חילוק. די תורה איז נאר דא איין book, תורה שבכתב, מ'האט עס אראפגעשריבן, מ'טאר נישט אראפשרייבן נאך anything, right? נישט דא נאך קיין אנדערע books. יעצט קומט א איד, ער איז נישט די ערשטע וואס קומט, אבער דאס איז זיין ספר, שרייט דאך אלעס אנדערש, ער קומט דא, clean, right? קומט א איד, ער שרייבט נאך א book. און נישט סתם נאך א book, אז איינער שרייבט נאך א book, סתם שטותים, דאך איין זאך, right? כ'האב שוין גערעדט אז די אראבער וואס האט געזאגט אז מ'דארף פארברענען אלע ביכער חוץ פון די קוראן, right? ממה נפשך, אויב שטייט עס אין קוראן, שטייט עס דאך שוין. אויב שטייט עס נישט אין קוראן איז דאך שקר. אבער דאס איז די עכטע קשיא, ניין, דארפסט understand די idea of a holy book, it's serious, איז א ווערטל. עס איז דא איין book, דאס איז די book. עס איז דא נאך, מ'קען זאגן, מ'קען זאגן רעדן אליינס, בעל פה, איך ווייס, אסאך זאכן, but א book איז די book. ס'איז דא איין book, די אייבערשטער האט געשריבן איין book. דאס איז די book, א book טייטש אז עס איז real, די אייבערשטער האט עס געמאכט, יא, משמים. קומט א איד און ער שרייבט נאך א book, משנה תורה, יא, א צווייטן book. Hello, וואס איז דאס? ווי האסטו גענומען די book? שוין, און זאגסט ממילא איך שרייב א אנדערע book, די תורה רעדט זיך וועגן מצוות, און איך רעד וועגן האנאלולו, איך רעד וועגן וועגן וויאזוי צו מאכן א amusement park, okay, אפשר דאס איז נישט קיין הלכה, דאס האט נישט מיט תורה, דאס איז סתם נארישקייטן, דארף מען עס פארברענען וועגן דעם, אבער ס'איז נישט קיין קשיא. But ער שרייבט נישט סתם א book, ער שרייבט א book פון מצוות. ער שרייבט א book פון תורה, יא? ער שרייבט נאך א book פון תורה. ס'איז א, מ'דארף, you have to hear the question. It's always a hidden question. דאס איז די question before the whole חזל of course, not only before די רמב ם, די רמב ם איז דאך א summary פון אלעס וואס שטייט אין חזל. וואס גייט דא פאר? דו מאכסט נאך א book? מ'האט דאך געהאט איין book. די אייבערשטער, די תורה איז איין book. וואס הייסט תורה? מ'מאכט א book פון נאך א שטיקל תורה. ס'איז געווארן איין נייע תורה. תורה, בהר סיני איז געקומען די אייבערשטער מיט איין תורה. דו האסט נאך איינס. דאס איז ווי די קראים וואס האבן געזאגט אז טאמער דו זאגסט זאכן מיינט אז דו זאגסט דיין תורה נישט גאנץ. That's one way, a certain specific קשיא, יא, but בכלל, you have to justify this that you make another book, another book of תורה. יא, בסדר, כ'מיין נישט אונז, דאס איז א געוויסע אמונה, א געוויסע idea. יא, but in general, what's this another book? So you could really go in two ways, ס'איז זייער וויכטיג, מ'דארף דאס געדענקען, מ'דארף, מ'קען זאגן צוויי וועגן, מ'קען זאגן, איך זאג נישט גארנישט, איך try מסביר זיין וואס שטייט אין די תורה, so ס'איז נישט קיין book פון תורה, ס'איז א book וואס קומט מפרש זיין די תורה, יא רש י זאגט מאכט נישט נאך א book, כ'מיין לאמיר זאגן איינער וואס שרייבט א book א ArtScroll ער שרייבט א book אויף די חומש, האט נישט די פראבלעם, right? ער שרייבט נישט נאך א book, ער שרייבט איבער די חומש, דו קענסט נישט ליינען, איך וועל עס איבערשרייבן אויף נאך א שפראך, בסדר. ווייל דא זאגט מען דאך נאך information, ער לייגט דאך צו, שטייט אין די תורה, מ'זאל זיצן אין א סוכה, זאגסטו, אבער די סוכה דארף זיין 10 טפחים הויעך לפחות און 7 טפחים ברייט. האלא, דאס שטייט נישט אין מיין חומש. דו מאכסט א נייע book וואס שטייט נישט אין חומש. ווי האסטו עס גענומען פון? קען איינער זאגן, איך טראכט א סברה. Okay, טראכט, דאס איז נישט קיין תורה נאכנישט וואס דו טראכסט. אפשר איז דא אזא זאך, אבער דאס איז נישט תורה. און די רמב ם אין די ערשטע הלכה איז זייער קלאר אז דאס וועגן דעם איז דאס די ערשטע הלכה, 'cause I don't have another reason why this should be the first thing. די ערשטע זאך דארף מען מסביר זיין ווי קומט דאס אז דא נאך א book פון תורה חוץ פון דער חומש. אפשר אין נביאים וכתובים אויך, אבער נאך איינס. און די תירוץ איז, וואס איז די תירוץ? All of us know די תירוץ, I'm trying to explain די קשיא, right? All know די תירוץ, אה, ס'דא תורה שבעל פה. כח. Right? אבער דאס איז נישט קיין תירוץ. פארוואס איז דאס נישט קיין תירוץ? ווייל וואס מיינט תורה שבעל פה? תורה שבעל פה, again, תורה שבעל פה איז מפרש זיין די תורה שבכתב, then it's not another book. פארוואס שרייבסטו נאך א book? ווייל איך בין א נאר? קענסט שרייבן, okay, דאס איז א book פון נאראנים, דאס such books, right? ArtScroll איז that book, right? ער נישט זאגט נישט קיין שום נייע זאכן, ער איז אונזער נאריש, דארף ער אונז זיי זאלן אונז העלפן, okay, דאס איז נישט קיין ספר, דאס איז א תרגום, א פירוש, בסדר. אדער קען איינער זאגן, חכמים האבן עס מחדש געווען, okay, זאלן זיי אזוי שרייבן, אמר רבינו מאיר האט געזאגט כך וכך, וואס, דאס איז נישט קיין תורה, ווייטער נישט קיין תורה, right? איז די פראבלעם. איינס צו זאגן, אה, ווייסטו וואס, דא תורה שבעל פה, וואס מיינט דאס תורה שבעל פה, ווי קומט עס? איך האב, איך האב, די תורה שבעל פה זאגט אז די תורה שבעל פה, גרויסן יישר כח. אבער ווי קומט תורה שבעל פה, right? So there's really two things, און איך גיי jump ארום אין מיין paper אויף איינער קוקט, but מ'קען באמת דא זאגן צוויי זאכן. מ'קען פארענטפערן די קשיא, אין אנדערע ווערטער איך קען פארענטפערן די קשיא אין צוויי וועגן. דאס איז really די קשיא אן תורה שבעל פה, right? כ'קען דיך זאגן אין דריי וועגן, די רמב ם די דריטע וועג. כ'קען זאגן אזוי, כ'קען דיך זאגן, און איך האב געזאגט אמאל א שיעור וועגן דעם באריכות אין די אלטע שול, אלטע שול, אז ס'איז נישטא אזא זאך תורה שבכתב און תורה שבעל פה, right? It's impossible to write down everything. This is not די רמב ם'ס מהלך, you understand very clearly why. מ'קען נישט זיין, דאס מוז זיין תורה שבעל פה, און אסאך מענטשן וואס דינגען זיך מיט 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 קראים אדער אנדערע וואס זענען מחולק אויף תורה שבעל פה נוצן אזעלכע סברות, א שכל'דיגע סברה, כ'קען טענה'ן, די תורה שטייט, נו, וואס זאגט דער אבן עזרא, תורה שטייט די ערשטע חודש זאל מען מאכן פסח. ערשטע חודש? שטייט נישט קיינמאל ווען איז די ערשטע חודש, וויאזוי ווערט א, וואס מיינט א חודש, right? וויאזוי האט ר' שמאי געזאגט פאר יענע גוי, יא? וואס מיינט א', רבי עקיבא, יא? וואס מיינט עס? Everything always comes with a context, נישטא אזא זאך, איך זאג דיך אלעס, טון וואס ס'שטייט, וועסט טון וואס ס'שטייט וועסטו אויסזען אזוי ווי יענע קאמפיוטער וואס האט געטרייט צו מאכן א peanut butter sandwich און קען די מעשה, right? אויב נישט, גיי איך עס נישט יעצט זאגן. Ask for a different time. בקיצור, ס'איז נישט מעגליך אראפצושרייבן אלע information, די אלע יעדע information, at least פון humans, וואס רעדן, include ט א ריזיגע amount פון context, יעדער איינער פארשטייט די שפראך, וואס ס'מיינט, עס שטייט פרי עץ הדר דארפסטו וויסן וואס ס'מיינט, עס שטייט סוכה, אפשר מיינט עס, וואס מיינט א סוכה? איך קען דיך זאגן אסאך טייטשן אין די ווארט סוכה. יא? ס'מוז עפעס מיינען. און דאס איז א שכל'דיגע זאך. ס'איז נישט מעגליך, it's not possible for a book to include everything, therefore you need tradition, right? דאס איז בעצם וואס מ'דארף. מ'דארף context. Right? יעצט די context, דאס איז א גוטע טענה, און ס'איז דא אסאך, ס'קען זיין אז די רמב ם האלט אזוי, אבער ער זאגט נישט אזוי. דאס קען זיין אז דאס איז די זאך, דאס איז בעצם די מקור. איינער פרעגט ווי שטייט אין תורה אז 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 נו, אז פסח איז, אז די ערשטע חודש מיינט די חודש פון די לבנה, און ס'איז דא א חודש עיבור. ס'מוז דאך זיין עפעס, right? קען דאך נישט זיין אז נישט איז נישטא קיין לוח, א לוח שטייט נישט אין תורה אז מ'מאכט א לוח by the way, right? שטייט נישט אין תורה וויאזוי מ'מאכט א לוח, אין שולחן ערוך שטייט א סימן וויאזוי מ'מאכט א לוח, יא אין רמב ם חזקוני שולחן שטייט נישט אין די חומש. וועסטו מיר זאגן אז די חומש האט נישט קיין לוח ווייל ס'שטייט נישט? That's impossible, ס'מוז דאך שטייט דאך אז דא די טאג וועסטו מאכן פסח און די טאג וועסטו מאכן שבועות און נישט שבועות, יא סוכות. מוז זיין אז ס'דא א לוח implied, right? וועסט פרעגן וויאזוי וויי ווי וואס איז עס? פרעג שאל אביך ויגדך, פרעג דיין טאטע, פרעג דער וואס איז געווען, ער האט דיך געזאגט וויאזוי מ'פלעגט מאכן די לוחות, דאס האט עס געמיינט. That's one thing that you could say. ס'קען אבער זיין אז די מענטשן וועם דער תורה האט דעמאלטס גערעדט. האבן פארשטאנען אליינס. האבן פארשטאנען. ס'איז נישט ווייל ס'דא עפעס א tradition, ס'קען זיין א גוי'שע זאך. Right, right. Exactly. נישט קיין פראבלעם. נישט זיין קיין שום אידישע זאך. 100%. לאו דווקא. Exactly, it's different, according to this idea, דאס איז נישט וואס די רמב ם זאגט, איך זאג דיך זייער קלאר, איך זאג דיר זייער קלאר אז דאס איז נישט וואס די רמב ם זאגט, און איינע פון די reasons איז טאקע וואס דו זאגסט, ווייל דאס, דאס איז very clearly not תורה, אויף דעם וואלט מען נישט געדארפט האבן די רמב ם'ס ערשטע סעיף, ווייל דאס איז א kind of וואס איך האב געזאגט די ערשטע זאך, ס'איז פעלט פירוש, דו ווייסט דאך נישט וואס ס'מיינט, דארפסט דאך איינער וואס איז געווען דארט זאל זאגן וואס ס'מיינט, זייער גוט. און נישט נאר דעם, דאס איז by definition, אויב מ'וועט עס אראפשרייבן גייט עס נישט העלפן, right? כ'האב געזאגט, כ'האב דיך געזאגט, זאגט דער בעלזער רב, right? ס'בלייבט אלעמאל עפעס וואס איז תורה שבעל פה. איך גלייב נישט אז היינט, מ'קען, אויב ס'וועט זיך פארמאכן אלע שולן און ס'וועט ווערן אויס אידישקייט, און איינער וועט זיך קומען געבוירן פון פריש און עפענען די most detailed הלכה ספר, מנהג כל מנהגי בעלז וועט ער נישט קענען מער מאכן בעלז, וועט נישט קענען מאכן גארנישט. ס'וועט אויסזען פורים, אפשר איז דאס שוין דער פורים וואס איז שוין געשען, but that's a different discussion. But ס'קען נישט. ס'קען, מ'קען דאס נישט טון, that's that's what this, but what this shows that isn't what די רמב ם איז looking for, 'cause די רמב ם איז looking for תורה וואס שטייט נישט אין די חומש. וואס איז נישט תורה אדער וואס איז די background פון תורה, עס קען זיין א געוויסע definition פון תורה שבעל פה, אבער דאס איז נישט וואס די רמב ם זוכט, okay? דאס איז איין זאך וואס מ'קען טון, okay. So דאס איז נישט וואס ער טוט. און ס'קען ס'דא נאך reasons אזוי ווי דו זאגסט, די רמב ם וויל יעדן פון תורה, okay. יעצט איז דא נאך א זאך וואס מ'קען טון, און וואס מסתמא רוב חסידישע אידן טוען, מ'קען זאגן וואס הייסט שטייט אין די גמרא. יא, נישט נאר שטייט אין די גמרא, די גמרא האט א דרשה. אין די גמרא שטייט, איך ווייס, תורותי, זאגט די גמרא א דיוק, וואס הייסט תורותי? צוויי תורות, תורה שבכתב ותורה שבעל פה. א שטיקל מדרש, ס'איז די פשוט'ע פשט? מסתמא נישט, שטייט שוין אין די מדרש, רבי עקיבא האט געזאגט אז עס איז נישט די פשוט'ע פשט, ער דינגט זיך. אבער ס'איז א טייטש, און ס'דא נאך אסאך טייטשן, שטייט אין די גמרא, איך ווייס, ועליהם ככל הדברים אשר אזוי ווייטער, אפילו תלמיד ותיק אסור לחדש ניתן למשה מסיני, יא, אסאך אזעלכע מדרשים, אסאך אסאך אסאך, ס'דא 10 אזעלכע מדרשים אין גמרא און אנדערע מדרשים אז וואס זאגן, שטייט בפירוש, ירושלמי זאגט אז מגילת אסתר האט מען געגעבן מהר סיני, מגילת אסתר האט מען געגעבן מהר סיני, יא, אין מוקדם ומאוחר בתורה, אזוי שטייט ירושלמי, וואס איז דאס? Whatever ס'איז, ס'איז נישט וואס דער רמב ם זוכט, ס'איז א מדרש, מדרש איז א, ס'דא אזא זאך וואס הייסט מדרש, מ'דארף מסביר זיין וואס ס'מיינט, but ס'איז נישט, די רמב ם איז not looking for this, this is not gonna answer someone's question, you'll tell me, וויאזוי ווייס איך אז ס'דא נאך א ספר חוץ פון די תורה, ווי קומט די נאך א ספר, וועסטו מיר זאגן, איך האב תורה'לעך, hello, you didn't answer my question, דאס איז א דרש, דאס דארף דאך שיינע פשט, דאס has to be some kind of thing, right? So we're stuck with the only other option, which is to claim, און דאס איז וואס די רמב ם טוט, אז אין די פשט פון די תורה שבכתב, פשט האט levels, מ'קען, אפשר דארף מען אביסל לערנען טיף צו פארשטיין די פשט, שטייט אז די אייבערשטער האט געגעבן פאר משה נישט נאר וואס עס שטייט דארט, נאר אויך די תורה שבעל פה. That's what you have to claim. און דאס איז וואס די רמב ם טוט. און איך גיי try ען צו מסביר זיין וויאזוי ער טוט עס. ענק פארשטיין וואס איך זאג? מ'דארף טרעפן א פסוק וואס דארט יענע, די פסוק פון תורה שבעל פה. די פסוק וואס שטייט אז מ'האט געגעבן תורה שבעל פה. Okay? זייער גוט. יעצט, ענק קענען האלטן א גאנצע צייט אין קאפ, עד כאן סעיף one. שוין, געענדיגט די שיעור, מ'קען אהיים גיין טראכטן וועגן דעם. יעצט, טראכט אזוי. ס'האט צוטון מיט וועלכע פסוק ער ברענגט, אבער. כ'וויל אנהייבן נאכאמאל פריש פון פריש מיין גאנצע זאך. וואט אר ווי איווען טאלקינג אבאוט ווען ווי טאלק אבאוט תורה שבעל פה? איי לייק טו העוו דיס קוועסטשען רייט? וואט אר ווי איווען טאלקינג אבאוט ווען ווי טאלק אבאוט עקס? וואס מיינט דאס? ענק ווייסן וואס ס'מיינט? אויב איך גיי אין בית מדרש איך פרעג א איד, האסט געהערט ס'דא תורה שבכתב און תורה שבעל פה? וואט אר דיס טו טינגס? זאג מיך וואס ס'מיינט. איך בין א גוי, א גר. ס'קומט א גר. איי מינוט, דו האסט געלערנט רמב"ם. פרעג א נארמאלע מענטש האט נישט געלערנט רמב"ם. קומט א גר, פרעגט אים, קוק אין די ליובאוויטשער סידור שטייט אין די בעק, די אייבערשטער האט געגעבן תורה שבכתב און תורה שבעל פה, וויאזוי האבן א פיקטשער, האסט אמאל געזען די פיקטשער אין די בעק פון די תהלות השם סידור? אלסא, האסט אמאל, איי דאנט טינק דיס איז, האסט אמאל געזען די פיקטשער? האסט קיינמאל נישט געזען די פיקטשער? דיס איז וואן אוו די לייק אימעדזשעס דעט איי העוו אין מיי מיינד וויט די תורה. אין די בעק פון תהלות השם סידור איז דא א פיקטשער, און דארט שטייט אזוי, ס'דא פון אויבן חמשה חומשי תורה, און נאכדעם קומט ארויס אזעלכע אזא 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 טרי, עס איז דא שטייט משניות, אויף משניות גמרא, צוויי גמרות, און אויף נאכדעם איז דא רמב"ם, איז דא שולחן ערוך, און אויף די שולחן ערוך, ס'גייט ס'קומט אן ביז אין די תהלת השם ליובאוויטשער סידור, דאס איז די ליובאוויטשער טינג, די רבי י"ץ מערער אין פארט אוו היז פראדזשעקט אוו טיטשינג תורה טו פשוטע אידן וואטס קאלד מחנה ישראל. דאס איז די נארמאל, איך מיין, ענק קענען מחולק זיין מיט מיך, יואלי זאגט נישט מסכים, באט איך מיין אז נארמאל מענטש פרעגט אים וואס איז תורה שבכתב? דאס, רייט? וואס איז תורה שבעל פה? יענץ, רייט? דעטס איט, דעטס תורה שבעל פה. איין מינוט, וואטעווער איט סעיז דער. וואס שטייט דארט? זייער אסאך זאכן ביי די וועי, אין מיין גמרא שטייט אן א סוף זאכן. אלע מנא הוה ידע. זייער א לאנגע ספר. נישט ביידע זענען דאס, נאכאמאל, ס'איז, איך ווייס נישט אויב ס'איז א פירוש, די משנה איז נישט קיין פירוש אויף די חומש, רייט? משנה איז משנה. די גמרא איז א פירוש אויף די משנה, און תוס' איז א פירוש אויף די גמרא, די משנה איז נישט קיין פירוש אויף די חומש. משנה איז תורה שבעל פה. משנה איז נישט קיין פירוש אויף די חומש, דיין משנה איז א פירוש אויף די חומש. דעטס, קענסט אזוי זאגן, קענסט אזוי זאגן. מיין משנה, די משנה, צדיק. קען זיין, דאס קען זיין, אבער דאס וואס די רמב"ם זאגט, אבער דאס איז נישט וואס די נארמאלע מענטשן, איך מיין אין מיין שול, כ'מיין שוין מיין נישט אין די עכטע שול, באט אין די שול ווי איך דאווען, מיין איך אז רוב מענטשן גייען דאך אמת תורה שבעל פה איז גמרא, אפשר אויך מדרש, אפשר אויך ירושלמי, מ'דארף פרעגן יעדע איינער פונקטליך ווי ווי גרויס ס'אינקלוד. יא, לאמיר זאגן אין אנדערע ווערטער, לאמיר טראכטן הלכות תלמוד תורה, רייט? דאס קענסטו זען, רייט? פרעג א איד, א איד דארף לערנען די גאנצע תורה, אזוי שטייט אין פסוק, יא? שטייט אין די גמרא אין קידושין, מ'דארף לערנען די גאנצע תורה. פרעג וואס מיינט דאס? דאס מיינט זיכער מ'דארף לערנען גאנץ תנ"ך, רייט? איז מסכים, תורה שבכתב, מ'דארף אויך לערנען גאנץ ש"ס. א נארמאלע איד. און ער פרעגט, מ'דארף אויך לערנען טורי זהב? כ'ווייס נישט. אפשר דארף מען נישט, א שאלה צו ס'איז ברוח הקודש אדער נישט, מ'דארף לערנען ויואל משה אדער אדער הרב קוק, כ'ווייס נישט. אבער מ'דארף לערנען גאנץ ש"ס זיכער. אפשר אויך גאנץ ירושלמי, אפשר איז די ירושלמי שוין קלאר אין די בבלי וואס מ'דארף לערנען, עטליעסט גאנץ בבלי דארף מען לערנען. אזוי גייען נארמאלע מענטשן זאגן. יעצט אין מיין תלמוד בבלי, קען זיין ס'שטייט זאכן וועגן מצוות, אבער תלמוד בבלי איז נישט קיין פירוש אויף מצוות, דעטס נאט וואט די בוק איז, טו בי ווערי קלעיר. ס'איז נישט. ס'איז א ספר פון א פירוש אויף די משנה, סופאוזעדלי, און נאך אסאך אנדערע זאכן, מדרשים און איידיעס און הלכות, פארשידענע זאכן. דאס נארמאלע מענטשן זאגן תורה שבכתב איז דעם בוק, תורה שבעל פה איז יענע בוק, וואטעווער איט סעיז אין דיס בוק דעטס וואט ווי מין ווען ווי סעי תורה שבכתב. משה רבינו איז געקומען פון הימל, און ער האט געזאגט די חומש, און אויך געזאגט די גמרא, די גמרא האט מען, די חומש האט מען אראפגעשריבן, די גמרא האט מען נישט אראפגעשריבן. וואס ווילסטו יעדע שטיקל גמרא? איך ווייס נישט אויב יעדער איינער מיינט אז יעדע שטיקל גמרא, באט באופן כללי גמרא. חזל. תורה שבעל פה, יא. כ'מיין אז כ'מיין אז עס איז קלאר. נישט אמת? חוץ פון מענטשן וואס. יואלי, נישט מיין. ביי די וועי, כ'וועל דיר פרעגן תורה שבכתב, וואס איז תורה שבכתב? באלד מיר רעדן נישט היינט, א אנדערע מאל. הלכה משה סיני. איים געטינג טו דעט. איך דארף, כ'האלט אסאך פאר דאס, ענק ווייסן פון זייער אסאך זאכן, איך ווייס נישט גארנישט. נארמאלע מענטשן מיין איך מיינען אז תורה שבעל פה איז א בוק, און תורה שבכתב איז נאך א בוק. און דעטס אבוויעסלי טרו, כ'מיין סאמהאו איז אמת. אמאל נישט געווען קיין בוק היינט איז ביידע. כסדר, באט באט ס'איז קאנטענט, איטס א סערטען אמאונט דיס קאנטענט און דעט קאנטענט, רייט? צוויי שטיקלעך. יעצט איף יו נאו, יו ריעד די רמב"ם אגעין, יו סי, אז די רמב"ם זאגט נישט אזא זאך, פלאי פלאים, די רמב"ם ברענגט נישט, ס'וואלט געקענט, ס'דא אזעלכע מדרשים, ביי די וועי די מדרש די רמב"ם איז ריפרעיזינג העיר, פערעפרעיזינג העיר, סעיז ליטערלי דעט, ענד די רמב"ם דאזענט, יו ריעד איט סון יו סי. די רמב"ם זאגט נישט, די אייבערשטער שטייט א פסוק, לאמיר זאגן איך האב שוין געזאגט די רמב"ם זוכט א פסוק ווי שטייט אז דא תורה שבעל פה, וואלט ער געדארפט זאגן אזוי, שטייט א פסוק, ווי שטייט די פסוק? איי סקיפד די מראה מקום אין דיס וואן. שמות כ"ד, לאמיר עפענען די חומש, שטייט א פסוק, שטייט א פסוק, נו, עלה אלי ההרה, יא, ואתנה, והיה שם, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצוה אשר כתבתי להורותם. די רמב"ם קען טוהן וואס די גמרא, עקזעקטלי וואס די ריש לקיש אין די גמרא ברכות האט געטוהן, ער זאגן אזוי, די פסוק האט אסאך איבעריגע ווערטער, לוחות האבן והתורה והמצוה אשר כתבתי להורותם, האו מעני ווארדס אר דעט? קען מען טוהן אזוי, לוחות, דאס איז חומש, האבן, דאס איז גמרא, והתורה, דאס איז משניות, והמצוה, דאס איז רמב"ם, אשר כתבתי, דאס איז רבי חיים בריסקער, להורותם, דאס איז חזון איש. דעטס די סטייל אוו טינגס דעט די מדרש דאז, דיס איז האו מדרשים ווארק, עקזעקטלי, מדרשים ארבעטן אזוי, ס'איז א לימוד פון א ייתור רופט מען עס, עס שטייט איבעריגע ווערטער, ס'קען שטיין ואתנה לך את התורה, און שוין, פעלט נישט אויס, אלץ פארשטאנען. שטייט אזויפיל ווערטער, מיר אריינזעהן פארוואס שטייט אזויפיל ווערטער, דא מיינט עס מיין חידוש, דארט מיינט עס דיין חידוש, וכו' וכו'. אזוי וואלט מען קען זאגן that would be a source for the basic idea of תורה שבעל פה איז אויך מסיני, פרעגן וואס ס'מיינט וויאזוי ארבעט עס איך ווייס נישט, דאס וואס נארמאלע מענטשן גלייבן וואס בפשטות לערנט בפשטות גמרא פארשטייט מען אזוי אז די אייבערשטער האט געגעבן א חומש און א גמרא, און נישט נאר בבלי אויך ירושלמי, נישט נאר ירושלמי אויך זוהר, אזוי ווייטער. און you'll read די רמב ם he does something very different, די רמב ם זאגט אזוי, ער ברענגט דעם פסוק, און ער טייטשט נאר צוויי ווערטער דערפון, ער skip ט אלע אנדערע ווערטער, וואס איז די לוחות, וואס איז אשר כתבתי לראותם, ער מאכט נישט די די דרשה וואס איך האב געוואלט מאכן, וואס די גמרא מאכט by the way, איך האב עס נאר אראפגעלייגט נאריש צו זאגן וואס די גמרא טוט, די גמרא מאכט יענע דרשה, ער מאכט א אנדערע דרשה, א פשט, ער מאכט נישט קיין דרשה, ער מאכט א פשט, really, that's what I'm trying to get at, ער מאכט נישט קיין דרשה, ער מאכט א פשט, דרשות העלפט don't help us, ער זאגט, שטייט תורה, וואס איז תורה? תורה און מצוה. שטייט פאר והתורה והמצוות, סאיז דא לוחות, that's not relevant, נישט אונזער שמועס, אונז רעדן נישט פון די לוחות, והתורה, חוץ פון לוחות איז דא תורה, און ס'דא מצוה. זאגט דער רמב ם אזוי, תורה דאס איז תורה שבכתב, יא איך גיי באלד, יא ס'איז א verb, באלד רעדן, תורה מיינט תורה שבכתב, אין אנדערע ווערטער, מצוות, what we call מצוות, okay, we'll get to that, אבער תורה שבכתב, ביז דערווייל איז עס פשוט, והמצוה איז וואס? נישט תורה שבעל פה, ס'שטייט נישט פון רמב ם מצוה איז א תורה שבעל פה. נאר מצוה זה פירושה, אין אנדערע ווערטער די פירוש, מען איז מסביר אין די second שפעטער, די פירוש פון די תורה, יא? דאס הייסט דא שטייט א דריטע זאך, ס'דא איין זאך תורה, תורה שבכתב, צווייטע זאך מצוה, פירוש התורה שבכתב, און די רמב ם גייט זאגן שפעטער קלאר, I have to see if there's a language that says this clearly, אז תורה איז די טייטש תרי"ג מצוות, okay? כל התורה ווי ער זאגט אין סוף סוף all the way in the end you'll see it says, I don't know if you don't have in the booklet in some of them I added this, it says all the way in the end שטייט אלו הם שלוש שש מאות ושלוש עשרה מצוות שנאמרו למשה מסיני. און געזען אין page 19, הם וכללותיהם ופרטיותיהם, די כללותיהם ופרטיותיהם דאס איז די פירושה, און מצוות דאס איז די תורה, ס'איז זייער קלאר, page 19, that one doesn't have, the new version, new version has it, some of them here. Which אות? Which אות? ס'איז נישט קיין אות, ס'איז page 19, ס'איז א נייע אות א'. But דאס דאס איז דאס איז this is him working on that, on that concept. So וואס טייטש מצוה פירושה? איין מינוט, איך ווייס, א גוטע קשיא, איך האלט נאכנישט דארט. גוטע קשיא. אבער איך בונם וואס איך האלט נאך פאר אלעס, איך זאג אז די רמב ם, איך ווייז ווייז נאר, אז די רמב ם זאגט א זייער אינטערעסאנטע זאך. תורה איז תורה שבכתב, אין אנדערע ווערטער, תרי"ג מצוות. והמצוה, די ווארט תורה אין די פסוק, right? It's different, the word that we use it and the word that the פסוק use is different, right? והמצוה איז די טייטש, פירוש אלו התרי"ג מצוות. Right? באלד וועט מען טרעפן וואס מיינט פירוש. נאכדעם איז דא א הלכה, אז נאך א זאך, אז מ'דארף טון די תורה, מ'קען נישט טון תורה סתם אזוי ווי די קראים אן די פירוש, מ'דארף עס טון על פי פירוש, ווי שטייט דאס? דארף מען מעיין זיין אפשר אין די זעלבע פסוק, תורה והמצוה, זעט מען אז ס'גייט צוזאמען. נאכדעם פירט אויס דער רמב ם, ומצוה זו היא הנקראת תורה שבעל פה, you heard of תורה שבעל פה? What is it talking about? ווי שטייט אין תורה? אה, די תורה שבעל פה, וואס די, אין אנדערע ווערטער וואס די חכמים רופן תורה שבעל פה, איז וואס משה רבינו אין די חומש האט גערופן והמצוה. שטימט? So די real definition איז מצוה, פירוש התורה, אדער מ'קען זאגן פירוש המצוות, וואס איז which איז תורה שבכתב, און דאס איז גראדע וואס מ'רופט תורה שבעל פה. So נישט פשט אז ס'איז דא תורה שבעל פה און מ'לערנט עס ארויס פון די פסוק והמצוה, ניין, ס'איז דא מצוה, און דאס איז וואס מ'רופט אין א אנדערע שפראך אויף א אנדערע נוסח תורה שבעל פה, פארוואס האט מען עס נישט געשריבן? כאפ, שטימט? שטייט אזוי ווי איך זאג. תורה מיינט מצוות, מצוות מיינט פירוש, און פירוש איז תורה שבעל פה. Exactly. פירוש המצוה, מצוה טייטש פירוש המצוה, איך גיי עס מסביר זיין וויאזוי ס'איז טייטש, אבער איך זאג נאר וואס ס'שטייט, איך וויל איך וויל explain ען וויאזוי ס'איז טייטש, דאס איז נאר מיין part two פון מיין שיעור, איך זאל האבן א קלארערקייט. Okay, דאס איז וואס דער רמב ם טוט, so קומט אויס דא א חידוש נפלא, און די חידוש אויך איז מסביר וויאזוי דער רמב ם האט עס געטראפן אין די חומש, און אויך וויאזוי ער האט פארשטאנען תורה שבעל פה, און וויאזוי ער האט organized זיין ספר ארום די understanding, right? אז דער רמב ם האט פארשטאנען אז ווען איינער פרעגט דיך וואס איז תורה שבכתב און תורה שבעל פה, דארפסטו ענטפערן אזוי, נישט תורה שבכתב איז די חומש, און נישט תורה שבעל פה איז די משנה. Very interesting. תורה שבכתב דאס איז תרי"ג מצוות, און תורה שבעל פה דאס איז א פירוש אויף די מצוות, ווי אזוי מען טוט די מצוות. And you could actually, שטימט? מען קען זיך מסכים אזוי שטייט, אויב נישט, קומען נעקסטע וואך און זיך דינגען. אבער אזוי מיין איך איז קלאר אין די רמב ם, איך, עס איז קלאר, איך בין נישט די איינציגסטע וואס זאגט די פשט. דאס איז, דאס איז די רמב ם'ס חידוש, and I think both of the sides are a huge חידוש. אויף תורה שבכתב איז אפשר אפילו א גרעסערע חידוש אין א געוויסע זין. ביידע, ביידע, אויף ביידע איז עס א ריזיגע חידוש, נישט נאר עס איז א ריזיגע חידוש, איך וואלט געוואלט at some point זאגן א גאנצע שיעור עס צו פרעגן, איך האלט אז נישט ריכטיג. אבער די רמב ם האט אזוי פארשטאנען. נישט צוויי books, נישט איין book פון חומש תורה שבכתב און נאך א book תורה שבעל פה. דאס זאגט די רמב ם, דאס איז נישט אמת, נישט מיין גמרא, אפשר דיין גמרא. יעדער איינער האלט אזוי. ניין, איך האלט נישט אזוי, יצחק כהן. דער החיז ד, איך וועל דיר ברענגען, איך קען נישט יעצט, you are all, איך וויל, אלע נארמאלע, okay איך וויל נישט דינגען, I don't have time. ניין. Okay, come here, ביידע פון די זאכן, וואס? באלד וועל איך זען. כ'האב געזאגט ס'מיינט בפשטות מיינט עס אז מ'קען נישט טון די, מ'קען סוכה דארף מען טון על פי גמרא, על פי על פי הלכה. קענסט נישט מאכן א סוכה ווייניגער ווי זיבן טפחים. דעטס וואט איט מינס. תורה, די מצוה, די כתב דארף זיין על פי. אז מ'דארף, דאס איז נאך א זאך, אז מ'דארף טון וציוונו, כ'וועל מסביר זיין. כ'ווייס וואס, עקטשועלי איים ריעלייזינג נאו אביסל בעסער די טייטש פון די ליין. וועל איך אנקומען. סאו, סאו, לאמיר, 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 איך זאג א פשוטע זאך, דאס איז מיין צווייטע שטיקל מאשין, ערשטע שטיקל איז געווען אז וויאזוי מ'דארף וויסן ווי מ'טרעפט אזא זאך, די צווייטע שטיקל איז אז מ'דארף, די רמב ם איז געקומען מיט א באמבע חידוש, איי טינק איטס ראנג עקטשעלי, נישט איך מיין חס ושלום איך האלט די רמב ם איז ראנג, איך, איך זאג דיך נאר, איך, גלייב מיך פאר א מינוט, איך האב געזאגט אז איך האב א שיעור א אנדערע וואך צו זאגן צו מסביר זיין די אנדערע שיטה ענד יור נאט גאנא גאו אינטו יור העד, נישט קיין חילוק. נאו איטס הארד ווייל די אונז זענען זייער אינפלוענסד ביי די רמב ם. אבער אין מיין גמרא, עט ליעסט אין מיין גמרא שטייט, לאמיר זיין קלאר, בפשטות, אן טיפענישן, אין די ביגינינג אוו מיי חומש שטייט נישט זה ספר המצוות, ס'שטייט אפאר מאל אין חומש זה התורה זה המצוות, באט נישט, גראדע שטייט עס נאך א שטיקל מצוה, שטייט נישט אין די חומש, אין די אנהייב, אין מיין חומש שטייט נישט, אלה המצוות אשר ציווה משה, א' ב' ג', דעטס וואט די רמב ם רייטס, רייט, א' ב' ג' ביז תריג, ביי, נאו יו פיניש די תורה, ניין, ס'שטייט א גאנצע מעשה, אינצווישן שטייט מצוות, ס'שטייט זייער אסאך זאכן, מעשות, מצוות, איווען ענד סאו אן, דעטס נאט האו מיי חומש לוקס, נאט נאט ארגענייזד דעט וועי, ענד סעים טינג מיי גמרא, מיי גמרא דאזענט סעי ס'דא אין די תורה תריג מצוות, לאמיר ענק מסביר זיין ווי ס'שטייט. נאט נישט מיין משנה נישט מיין גמרא שטייט נישט דאס, מעיבי יו, איין מינוט, ארגענייזד איז א ריזיגע זאך. אין מיין משנה שטייט אזוי, קריאת שמע ליינט מען אין די צייט, דא וואס זאגן אנדערע צייט, און תכלת, תכלת, איי מין. אקעי אקעי ס'גענוג, קען, ס'גענוג, ס'גענוג, איך בין מסכים, יואלי, יואלי, יואלי ביסט מסכים מיט מיך, איך בין העפי, איך בין העפי, גיי ווייטער. איי מינוט איך האב א תירוץ, פאר דאס האב איך א תירוץ גראדע. אקעי יואלי, יואלי, יואלי איז מסכים אז ס'איז נישט ארגענייזד אזוי, איך בין גענוג, איך האלט אז ארגענייזעישן איז די גאנצע סוד, סאו, איך אויב דו ביסט מסכים אז ס'איז נישט ארגענייזד אזוי איז גענוג, סאו די גמרא בפשטות איז נישט קיין פירוש אויף די הלכות, און די תורה איז זיכער נישט קיין ספר פון הלכות פון תריג מצוות. קיינער נישט, קיינער זאגט נישט דאס פאר די רמב ם, אדער אפאר מענטשן, גאונים, איך ווייס נישט, אפשר רב סעדיה גאון, בפשטות טראכטן נישט די גמרא אזוי, און איך, צו מסביר זיין עקזעקטלי וואס דו קענסט מיך זאגן אז טעקניקלי יעדע גמרא איז א פירוש אויף עפעס א מצוה, אלסאו נאט טרו, ווערי סמאל פארט אוו די גמרא איז פירוש אויף געוויסע מצוה, די גמרא קעירט נישט אפילו וועלכע מצוה, אקעי, ענאף. אז תהילים איז כנגעים ואהלות, דאס מיינט אז תורה איז פאר נישט מיט מצוה. אקעי, דארף מען מעיין זיין. אקעי, דארף מען מעיין זיין. אקעי, אקעי, לאמיר, לאמיר, לאמיר גיין ווייטער. שוין. איט קאוד בי, עקזעקטלי. איך האב נישט אויפגעוואקסן אזוי, ווען די ערשטע מאל איי לערנט דיס רמב ם א לאנג טיים עגאו די פירסט טיים, איט וואס א יוזש חידוש טו מי, ביי די וועי איטס נאט אנלי אין די רמב ם, איטס אין הלכות תלמוד תורה און די און די ליובאוויטש און די און די אלטע רבי'ס הלכות תלמוד תורה איז בעיסד אן דיס איידיע אלסא, זאגט אז נאך האב איך געזאגט פריער די חיוב תלמוד תורה, איך האב אלעמאל געמיינט, איך ווייס נישט איך בין געווען איך בין געגאנגען אין די זעלבע חדר. קינדערלעך קינדערלעך קינדערלעך, איך בין געגאנגען אין חדר אין א וואוילע אידישע חדר, און מ'האט מיך, איך האב געטראכט אז ס'דא א מצוה צו לערנען די תורה, איך האב פארשטאנען איך גיי לערנען שס, איך גיי יוצא זיין די מצוה. ביז איך האב געלערנט רמב ם און אויך אין הלכות תלמוד תורה פון די פון די אלטע רבי שטייט אויך אז ניין דאס איז נישט די מצוה, די מצוה איז צו קענען תריג מצוות מיט זייער פירושים, אזוי שטייט אין הלכות תלמוד תורה, און שטייט זייער קלאר אין הלכות תלמוד תורה אין שולחן ערוך הרב, און דאס איז מיר געווען א ריזיגער חידוש דאס, און איך האב נאכדעם האב איך געקוקט, קיינער פירט זיך נישט אזוי. ס'דא אפאר ראשונים וואס האבן ספר המצוות'ן, אבער ס'איז נישט דער מנהג, רוב אידן וואס ווילן לערנען תורה לערנען שס, מער ווייניגער. קען מיט ראשונים מיט אחרונים בריסק, קיינער לערנט נישט מצוות. כ'האב געטראפן איינער דער קאמארנע אין זיין הקדמה פון זיין. הער, ער זאגט יא אין די, אקעי, כ'האב דיך געוויזן פריער, ניין. ער זאגט יא, ער זאגט יא, עס איז נישט פאר יעצט, ער זאגט יא, איך האב געטראפן נאר איין איד, דער קאמארנער רבי, רוב מענטשן שרייבן נישט ספרים אויף מצוות, איך האב נייעס פאר דיך, ס'דא אסאך ספרים אויף מסכת פסחים, אויף מסכת סוכה, ס'איז נישט אויף מצוות, איטס נאט ארגענייזד דעט וועי, ווי דו זאגסט, און וויטש מיענס דעטס נאט די פאוקעס, דעטס נאט די איידיע דעט פיפל העוו אין דער העד, כ'האב געטראפן אמאל איינער די קאמארנער רב, כ'האב געזען ער זאגט אז יא, ער האט געשריבן א ספר אויף מצוות, אוצר החיים, על פי סוד, אבער ער זאגט א הקדמה, איך האב געוואלט ווערן א מענטש אין שלימות הנפש, איך האב געזען אז שלימות הנפש איז צו קענען תריג מצוות, האב איך זיך געזעצט שרייבן, לערנען תריג מצוות. איך קען נישט קיינער, צווישן די רמב ם און אים, וואס אפשר איז גאר, כ'מיין צו זאגן, איך האב נישט, איך געדענק נישט אין מיין קאפ, איך האב נישט געזען קיינער זאל זאגן דאס, איך וויל דאך זיין א גוטע איד, א איד מיינט קען תריג מצוות, לאמיר לערנען תריג מצוות, נאובאדי סעיז דיס. אין ישיבה לערנט מען נישט אזוי, נישט אין מיין ישיבה וואס איך בין געגאנגען צו, סאו דאס איז נישט די פשוט'ע פשט, אקעי. יעצט, עד כאן, עד כאן די חידוש, ס'איז א ריזיגע חידוש, איך מיין אז ס'איז א ריזיגע חידוש, און נישט נאר איך מיין אז ס'איז א ריזיגע חידוש, איך בין נישט מסכים, אין אנדערע ווערטער, אויב יו עסק מי. יא אוודאי. אקעי, אקעי, ליסן, ליסן, צדיק, קום אין פעידזש ניינטי. יעצט, אקעי, עס קוקן ווייטער, ריעד די, דעטס וויי איי בראט יו א האול בוקלעט, ריעד די האול טינג פייוו טיימס, ענד יו וויל סי דעט איט סעיז. איינע פון מיינע טריקס. ס'שטייט, ס'שטייט קלאר. אקעי, יעצט. קום הער, קום הער, די רמב ם, אונז האבן געלערנט רמב ם. באלד איך רעדן וועגן חזל. אונז האבן געלערנט. יו'ל פיינד אוט סון. לאז רעדן, לאז אויסרעדן. ניין, ס'איז בעיסד אויף א מאמר פון חזל. באט איך קען דיך, יו וויל פיינד אוט סון, איך זאג דיך נישט. אקעי, נאמבער טו, שוין, דעטס נאמבער טו. יעצט, נאמבער טרי, לאמיר גיין ווייטער. איך גיי נישט אויף די סדר וואס שטייט אין מיין פעיפער, סאו, מבלבל את השטן. באט איך גיי אין די סדר וואס מאכט סענס צו מיך יעצט. קינדערלעך, נאמבער טרי, נאמבער טרי, נאמבער טרי איז די עיקר, איין נאך א וויכטיגע זאך. יעצט גיי איך דיר פרעגן. ווער דאז איט סעי? סאו ווערי גוד. כ'וויל מיטהאלטן, כ'וויל מיטהאלטן מיט די עולם. באט די עולם פארט צו סלאו פאר מיך היינט. זיי זענען זייער סלאו, קענסט אונז ווייזן וואו ס'שטייט אז תורה איז נאר תרי"ג מצוות און נישט די מעשה? אלי היין, איך ווייס נישט, פעידזש ניינטין אין אות א' שטייט, אה, איך האב פארגעסן צו ענטפערן יענע קשיא. שטייט אלה הם שש מאות ושלש עשרה מצוות שנאמרו לו למשה מסיני. צדיק. צדיק, ניין. אקעי, אקעי, אקעי. ווייסטו וואס גלייב מיר, איף יו העוו טו נאו האו טו ריעד, די רמב"ם אלוועיס טינקס איז ווארקינג אין די סעים סטראקטשער, דא שטייט תורה מסיני, וואס האט די אייבערשטער געגעבן פאר משה בסיני? כל המצוות, ביי די וועי דא הייבט זיך אן, איך פארשטיי נישט ענק זאגן כל המצוות שניתנו למשה מסיני, איך פארשטיי נישט, איך דארף נישט אנקומען דארט, שטייט הייבט זיך אן כל המצוות. ריעד די פסוק, די פסוק רעדט עפעס פון מצוות, רעדט דאך פון די גאנצע תורה, ואתנה לך את התורה, זאגט די רמב"ם תורה זו מצוות. ניין, ס'איז נישט דא נאך זאכן. איך זאג, איך זאג אז דאס כל איז למעוטי, למעוטי אז ס'איז נישט געווען געווארן עניטינג עלס פון מיר, איך בין מסכים, איך האק נישט אין קאפ אריין, איך ווייס וואס איך רעד. ס'שטייט כסדר, כסדר, קינדערלעך. קינדערלעך ס'שטייט כסדר אזוי אין די רמב"ם אין די הקדמה און נאך אסאך פלעצער. ניין איך דארף, איי דידנט מעיק עניטינג איים סעינג העיר טודעי איי דידנט מעיק אפ, וואס איך זאג טראכט אויך זאל איך עס זאגן קלאר. דאס איז קלאר אז ס'איז די פשט. אקעי, ס'איז קלאר אז די רמב"ם זאגט וואס האט די אייבערשטער געגעבן ביי סיני? מצוות, תרי"ג מצוות. יעצט פרעגסטו מיך א גוטע, ביי די וועי איך האב א תירוץ פאר דיין קשיא, קען איך זאגן דאס איז טו פוינט זירא, טו פוינט וואן, כ'האב א קע, פרעגסט א קשיא, שטייט אין די תורה ספר בראשית, שטייט אין די תורה נאך זאכן, רייט? כ'האב איינס פאר ענק, כ'האב א קלארע תירוץ פון די רמב"ם אויף דעם קשיא, און גאנץ ספר המדע איז בעיסד אויף די תירוץ פון די קשיא, דלא כהרמב"ן, פון דאס איז איינע פון די גרויסע ראיות אז די רמב"ם איז נישט גערעכט, אבער אונז גייען לערנען שיטת הרמב"ם, אבער די רמב"ם זאגט זייער קלאר אז בראשית איז א מצוה, און נח איז א מצוה, און לך לך איז א מצוה, וועלכע מצוה? ענק ווייסן אז ס'איז דא א גאנצע ספר המדע, מצוות פון טראכטן, רייט? ספר בראשית לערנט מיך אויס וויאזוי צו טראכטן, ספר פרשת נח לערנט מיך אויס שכר ועונש, פרשת לך לך לערנט מיך אויס אברהם אבינו'ס פרסום פון די אמונה, וכו' וכו', יעדן, די רמב"ם האט א גאנצע, ביי די וועי, די רמב"ם האט א חלק ג' אין מורה נבוכים וואס איז געשריבן מסביר זיין תורה, א גאנצע פארט טעמי המצוות, רייט? ענד דען, איטס טערטי פייוו פרקים פון פרק ל"ג ביז פרק מ"ט, ענד דען, פרק נ' גייט אזוי, אה, יעצט האב איך דיך געוויזן די גאנצע תורה, ס'פעלט נאך איין זאך מסביר צו זיין, מעשיות פון די תורה. יו סי ווערי קליערלי הי העז דיס אין היז העד. די תורה, איך בין מסביר די תורה, איך בין מסביר די אייבערשטער, איך בין מסביר אלעס, יעצט זיך מסביר די תורה, וואס מיינט מצוות, נע, איך מסביר אלע מצוות, נאכדעם איז מסביר אלע מצוות, זאגט ער איך גיי דיר יעצט מסביר זיין, תורה שטייט דאך נישט נאר מצוות, פרעגט דיך א קשיא. סאו, זאגט ער א הסבר, און זיין הסבר איז בעיסיקלי, הי דאזענט סעי דיס לענגוויטש, באט איף יו טינק וואט איטס גאוינג אן, יו סי דעט היז הסבר איז, דעט אלל דיס מעשות אר בעיסיקלי פירושים אויף מצוות אמונה. קענסט זאגן אז אלע אגדתא גמרות ומדרשים זענען פירוש פון די מצוה. איך קענסט דאס זאגן, איך האב נישט געזאגט אז מ'קען דאס נישט זאגן, די רמב"ם זאגט דאס טאקע, אבער די פשוט פשט איז נישט אזוי, דעטס אלל איי וואס סעינג. זייער גוט. מ'קען עס טאקע זאגן, אבער דאס איז א ריזיגע, ביי די וועי דאס איז א ריזיגע חידוש, די רמב"ן אין די הקדמה אין אנהייב בראשית מוטשעט זיך דאך, און די רש"י, יא רש"י, רש"י זאגט אז מ'האט נישט געדארפט שרייבן די אלע פרשות, רש"י לערנט נישט אזוי, יא, און אזוי ווייטער, מ'קען רעדן וועגן דעם. על כל פנים די רמב"ם לערנט קלאר אז אלע מעשות פון די תורה האבן א תועלת, אין אנדערע ווערטער מ'לערנט זיך פון דעם מוסר אדער אמונה, דעטס וואט די רמב"ם סעיס קלאר, און בויט אוו דיז אר מצוות, אמונה איז מצוות פון ידיעת השם, מוסר איז מצוה פון והלכת בדרכיו, דיז אר אלל מצוות, און דאס איז א גרויסע חידוש אין די רמב"ם, וואס כ'האב שוין גערעדט דערפון אסאך מאל, אז די רמב"ם האט אריין געלייגט אלע עניני אמונה, אלע עניני מוסר אין צו מצוות, און עס איז געווען זייער וויכטיג עס צו מאכן פאר מצוות, נאו יו אנדערסטענד וויי, וואס האט די רמב"ם געברענט אז אמונה איז א מצוה, אסאך ראשונים מוטשען זיך, ווי די פארשידענע קשיות, ס'איז נישט פשט ווי איז געווארן דאס א מצוה, תירוץ איז אז די רמב"ם איז נאר דא מצוות, איף איטס נאט א מצוה איטס נאטינג. אוודאי איז דא זאכן וואס זענען שכל, איך רעד נישט פון דאס, באט מצוות אר אלסא, פוינט איז, אין די תורה דארף אלעס זיין א מצוה, ס'נישט דא תורה חוץ פון מצוות. איי עס איז נישט, עט רמב ם, עסט פרעגן די רמב ם מיין תורה איז נישט ארגענייזט אין די סדר, וועט די רמב ם זאגן ווייסט, בסדר, אבער פון בראשית ביז לעיני כל ישראל איז מצוות. אר ת, נישט סתם מצוות, תרי"ג מצוות. אסאך פסוקים זענען פירושים פון איין מצוה, אדער מרחיב זיין צו דיך צו אריינצוברענגען אמונה, אריינצוברענגען גוטע מידות, דאס איז אלץ פירושים פון געוויסע מצוות. אבער דאס איז זיכער די רמב ם, איך מיין אז דאס איז די רמב ם'ס אנדערסטענדינג. און וועגן דעם די גאנצע תורה איז מצוות. קענסט טאקע זאגן אזוי ווי גאנץ ש"ס אויך. דער רמב ם וואלט נישט אזוי געזאגט ווייל דער רמב ם איז נישט מסכים צו יעדע אגדתא. אבער קענסט אזוי זאגן אויך. באט דאס, עגעין, דאס איז א ביג חידוש. ס'איז פשוט אז דאס איז א מהפכה. דאס איז נאט וואט עניוואן נאוס אבאוט. מיין, אקעי, זייער גוט. יעצט, רש"י לערנט אז ס'דא מצוות און ס'דא נאך זאכן, רייט? זייער גוט. שהיא מצוה ראשונה, שטייט קלאר אז ס'איז נישט קיין מצוה בראשית, רייט? דער רמב ם זאגט ניין, בראשית איז א מצוה, מ'דארף גלייבן אין בריאת העולם. ס'איז א מצוה, וועלכע מצוה? אנכי השם אלקיך. זייער גוט. קינדערלעך, קינדערלעך. אקעי, אקעי. אזוי זאגסטו, און איך זאג אז עס איז זייער אנדערש. אקעי, סעדלי איך זאג די שיעור, און דו דינגסט דיך, סאו דעטס זייער גוט, איך זאג אזוי און דו זאגסט אנדערש. שוין. דעטס מחלוקת, תורה שבעל פה, דיפרענט פארט, נישט, מיר גייען נישט יעצט. אקעי, דאס איז עד כאן. יעצט, איך וויל טרייען אביסל מסביר צו זיין וויפיל צייט איך האב. נאך איין נקודה, וויטש איז, ווי אזוי, יא, דאס שטייט נאך דא און דא, יא, וויטש איז ווי אזוי מען לערנט דאס פון די חומש. דאס איז וואס די רמב ם דארף דא טון. סאו די רמב ם העז א ווערי הארד דזשאב, רייט? הי העז טו פראוו אס דעט תורה שבעל פה, אין אנדערע ווערטער גאנץ רמב ם, שטייט אין די תורה אז משה רבינו האט עס געלערנט. דאס איז וואס ער דארף אונז פראוון. יא, קלאר. עס דארף שטיין אין חומש, אין פרשה פון מתן תורה ערגעץ, איי געס, אז רמב ם האט דער אייבערשטער געלערנט פאר משה, עט סאם פוינט ביי די פערציג טעג לכאורה וואס ער איז געווען אין ארג, אפשר שפעטער, נישט קיין חילוק ווען, דער אייבערשטער האט עס געלערנט פאר משה. יעצט כדי דאס צו טון, דארף ער טון, עפענען א חומש. סאו איך מיין אז דער רמב ם איז געגאנגען, און איך האב דאס אויך געטרייט צו טון, יעדער זאל טרייען די עקסערסייז, דאס איז האומווארק. לערן די פרשה פון מתן תורה, ביי די וועי, באלד איז שבועות, וואס זאל מען געבן שבועות? וואס מיינט מתן תורה? וואס איז די קאנטענט אוו דיס תורה? צען עשרת הדיברות? אזוי שטייט אין איין פיוט, אין די נעקסטע פיוט שטייט מ'האט געגעבן תרי"ג מצוות, רייט? רש"י ברענגט די פיוט אויפן פסוק. רייט? וואס לערנען אין חדר? צען, נאר צען, נאר עשרת הדיברות האט מען געגעבן שבועות. דעטס, דאס הייסט מתן תורה? צען דיברות? דאס דאס איז שיטת האפיקורסים וואס שטייט אין מסכת. אין די פערציג יאר האט. איין מינוט, סאו איין מינוט, סאו מתן תורה, ווען אונז זאגן מתן תורה, שבועות איז די טאג פון מתן תורה, מיינען אונז צו זאגן אז העפענס טו בי אפאר מצוות, צען, טען אוט אוו טערטי, 630 האט מען געגעבן דעמאלטס, פארוואס הייסט דאס מתן תורה? עס הייסט מתן עשרת הדיברות. אפשר טאקע. דאס איז געווען די שיטה פון די אפיקורסים וואס שטייט אין די גמרא אין ברכות, וואס זיי האבן געזאגט. די גמרא זאגט אז ס'איז געווען מענטשן וואס האבן געזאגט אז ביקשו לקבוע פרשת עשרת הדברות בקריאת שמע, מפני מה לא קבעוה, מפני תרעומת המינים, שאומרים אין תורה אלא זו. אין אנדערע ווערטער, די גמרא זאגט אז מינים זאגן אז וואס איז תורה מסיני, וואס האט די אייבערשטער געגעבן ביי בארג סיני? צען מצוות, צען דיברות. און די גמרא זאגט ניין, תורה האט די אייבערשטער געגעבן אסאך מער זאכן, ממילא זאגט מען עס נישט ביי קריאת שמע, מ'זאל נישט האבן דעם טעות און מיינען אז דאס איז די עיקר התורה, אז דאס איז די תורה. וואס שטייט אין די גמרא אין ברכות? סאו, מתן תורה, זאלסט נישט אויסלערנען פאר דיינע קינדער אז מתן תורה מיינט צען דיברות. מתן, קענסט זאגן מתן תורה האט גענומען לענגער ווי שבועות און צען קלאפ בסדר, דאס איז שוין סתם פרטים, באט מתן תורה מיינט אלע מצוות. אז נישט ווער ס'גלייבט, ווער ס'זאגט אנדערש איז א מין. כ'מיין, דאס איז א טעות, ס'איז נישט ריכטיג. יא. אקעי, יעצט פרעגסטו ווען? וואס איז מיר א חילוק ווען? שבועות איז דאך נאר מתן תורה איז נאר אז מתן תורה איז נישט געווען שבועות עניוועי, איך ווייס נישט. געווען זיבן, ניין. ס'איז געווען אין חודש תמוז לפי דעתי על פי פשט. אקעי, בקיצור, איך ווייס נישט, שבועות איז נאר מתן תורה, ס'מיינט זאגן מ'רעדט וועגן מתן תורה שבועות, ס'מיינט נישט אז היסטאריש ס'איז גענומען זינט דינסטאג מיטוואך וואס א חילוק ס'איז געווען דינסטאג אדער מיטוואך. מתן תורה, די איידיע פון מתן תורה איז אלע מצוות, נישט עשרת הדברים. און נישט נאר איך האלט אזוי, נאר די פיוטים האבן אויך געהאלטן אזוי, אונז זאגן נישט, אונז זענען פויל אונז זאגן זיי נישט, אבער וואן אוו די מאוסט ענשענט קיינד אוו פיוטים פאר שבועות איז קאלד אזהרות, און אזהרות מיינס אז מ'זאגט וואס מ'וויל זאגן פאר אידן, ער זאגט שטייט אין אונז זאגט מען עס אין תיקון ליל שבועות, יא? אבער וואס מ'זאגט פאר אידן, ביי די וועי, אויב איינער וויל זאגן גוט תיקון ליל שבועות, זאל ער זאגן די רמב ם'ס מנין מצות הקציר. באט וויאזוי הייסט עס? מען וויל זאגן וואס די תורה האט וואס די אייבערשטער האט געגעבן פאר די אידן, רייט? דעטס וואט פיוטים אר, מען רעדט וועגן די ענין פון יום טוב, ס'איז בעיסיקלי לייק א דרשה, אר איך ווייס, מען רעדט ארום, עשרת הדיברות, תרי"ג מצוות, אדער מעיק א ליסט, א נייס פאעטיק ליסט אוו תרי"ג מצוות. זעט מען אז די פיוט האלט אויך אזוי ווי מיך. ס'דא אסאך פיוטים וואס זענען מדגיש די עשרת הדיברות אויכעט, אקעי, האט נישט קיין סתירה. סאו, וואס דארף איך זאגן? סאו מ'דארף קוקן אין פרשת יתרו, סאו איך זאג יעצט א חידוש, אז ביי די וועי, אונז זענען זייער צוגעוואוינט צו האבן א זייער פאני, און דער וואס גייט אין שול הערט בחודש השלישי הערט אזוי א האלבע מעשה, רייט? טאר דאך נישט אזוי לערנען חומש, רייט? דאס איז גענוג אויף צו געדענקען, זיך צו דערמאנען געוויסע היילייטס. ביי די וועי, אלעס וואס מ'ליינט אין שול, יום טוב זיכער איז היילייטס. מ'נעמט ארויס די שיינע פסוקים, מ'שרייט זיי אויס, בסדר. דאס איז נישט קיין וועג פון לערנען חומש, רייט? מ'דארף לערנען פון אנהויב ביזן סוף. ענד סאו וויטש מיענס, יו טעל מי ווי שטייט אין די תורה די מעשה פון מתן תורה? איך מיין אז ס'שטייט, נישט איך מיין, ס'שטייט בערך פון, אקעי, עקשעלי פון פרשת, אין מיין, אין מיין חומש, איך האב אויך א חומש, יא? אין מיין חומש שטייט אז מתן תורה איז פון אינמיטן בשלח ביז עטליעסט די ענד פון כי תשא. דאס איז פרשת מתן תורה. און איך האב א תיקון ליל שבועות, אם ירצה השם, כ'ווייס נישט אויב ס'וועט ארויסקומען די יאר, דארט האב איך אריינגעלייגט די פרשה וואס איך האלט מ'זאל ליינען שבועות, נישט ליינען, לערנען, און דארט שטייט, חוץ פון די עגל, בין איך מסופק צו מ'דארף עס שרייבן, אבער די גאנצע פ, אלע פרשיות, מ'דארף רעדן פון משפטים, אבער פון בשלח ביז פון סוף שירה, פון אנדערע ווערטער, וואס הייסט מרה, רייט? שבת חוקים, שם שם לו חוק ומשפט, א מפורש'ע פסוק הייבט זיך אן מתן תורה, רייט? ביז סוף כי תשא, אקעי? נאכדעם קען מען ברענגען נאך. איין מינוט, איך וועל ענק ווייזן ווי אזוי, איך וועל ענק ווייזן, איך וועל דיר ווייזן, דאס איז וואן לאנג סטארי, ס'דא מחלוקת צו ס'גייט על הסדר צו נישט, אבער לאמיר זאגן על הסדר, דאס איז איין לאנגע מעשה, דאס איז די מעשה פון מתן תורה, אקעי? סאו. יעצט, ווי שטייט די גרויסע תורה? ס'איז אנדערע ווערטער, עשרת הדיברות, ביי די וועי, און ס'שטייט אין ערגעץ נישט אז עשרת הדיברות איז די עיקר פון די תורה, ס'איז נישט אפילו משמע אזוי אין די פסוק. עשרת הדיברות איז געווען א גרויסן, די אייבערשטער האט דאס געזאגט פאר משה רבינו במעמד יעדע איינער, פאר וואטעווער ריזען. ניין, ס'איז דא א ריזען, אבער ס'איז כדאי זיך צו באווייזן, כ'האב וועגן תורות, אבער ס'שטייט נישט בפשטות אין די חומש אז עשרת הדיברות איז די עיקר פון עניטינג. פארקערט, עשרת הדיברות ווערט פארציילט אלס פארט פון די מעשה. ס'איז דא א מעשה, וירד ה' לעיני כל העם על הר סיני, די פארט פון די מעשה איז אז ער האט געזאגט עשרת הדיברות. איטס נאט בתור מצוה וואס ווערט פארציילט, בתור מעשה. ווי שטייט די מצוה? שטייט בפירוש. איף יו ריעד פרשת יתרו, וועסטו זען, איך זאג פרשת יא, באופן כללי, וועסט ליינען די מעשה, וועסטו זען, קודם איז דא די, ס'דא איין סוגיא וואס רעדט זיך פון א ברית, יא, דעטס אלל די, וואס אונז רופן די הקדמה פון מתן תורה, פון בחודש שלישי ביז וידבר אלהים, איז די אייבערשטער רעדט מיט די אידן צו זיי ווילן אננעמען זיין תנאי, יא, אם שמוע תשמעו, ואם לא, רייט? שטייט נישט די אם לא, אבער די ואם לא שטייט אין די תוכחה, א פירוש אויף דעם. רייט? דאס איז איין שמועס, דאס איז נישט, דאס איז די קבלת ברית התורה, איז נאך א גאנצע סוגיא וואס אונז לערנען. אבער יעצט רעדן אונז וואס איז די קאנטענט פון די תורה, רייט? סאו וואס איז די קאנטענט? שטייט נישט ביי די וועי, יא? שטייט נישט דא, שטייט נישט קיינמאל זייט די אידן פרעגן אין די מדרשים שטייט וואס איז די קאנטענט, שטייט לא תחמוד, יא? שטייט נישט אין חומש, דאס איז א מדרש. אין חומש שטייט נישט דא קיין קאנטענט. ווי שטייט די קאנטענט? שטייט בפירוש ביי די וועי אז ס'האט א קאנטענט דאס, אקעי? ווי שטייט עס בפירוש? כ'וועל דיר זאגן, סוף פרשת יתרו, מאך אויף א חומש, וועסט זען, סוף פרשת יתרו שטייט, נאך די גאנצע מעשה, די עומד העולם איז געשטאנען מרחוק, און משה ניגש אל הערפל אשר שם אלהים, און ויאמר ה' אל משה, כה תאמר אל בני ישראל, ער מאכט א, ער מאכט, די אייבערשטער מאכט א סאמערי פאר משה פון מעמד הר סיני, ער זאגט כה תאמר אל בני ישראל, זאג איך טייטש, אתם ראיתם, וואס האסטו געזען? כי מן השמים דיברתי עמכם, ממילא וואס וועסטו טון? דאס איז אנכי, רייט? לא תעשון אתי אלהי נכסף, דאס איז לא יהיה לך. נאכדעם רעדט ער וועגן די מזבח, ס'איז א כלל פרט פון לא יהיה לך, גיי נישט יעצט אריין. נאכדעם זאגט ער אזוי, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, נאו איים פיינעלי גאנא טעל יו וואט דיס תורה קאנסיסטס אוו, ואלה המשפטים, און משפטים איז א לאנג סדרה, עס רעדט וועגן כל התורה כולה, ירחם ירדך איש משפט אבן העזר, יו פיינד דער. און ער פירט אויס, לא תבשל גדי בחלב אמו, דעטס די לעסט מצוה, נאכדעם זאגט ער, אויב וועסטו טון דאס, הנה אנכי שולח מלאך, כי אם שמוע תשמע בקולו, וכו' וכו', און נאכדעם שטייט, מען גייט מאכן א ברית, די אייבערשטער זאגט אל משה אמר עלה אל ה', און די אייבערשטער שטייט אזוי א פסוק, איך זאג אים פשוט טייטש פון א פסוק, ויבא משה ויספר לעם את כל דברי ה' ואת כל המשפטים, משה איז געקומען זאגט פאר די אידן פרשת משפטים, בפירוש'ע פסוק, ויען כל העם כל אשר דבר השם נעשה, האט מען געמאכט א ברית אויף דעם, מען האט געשריבן, ויכתוב בספר הברית, פשטות מיינט עס פרשת משפטים, מען האט געשריבן, און מען האט געזען דער אייבערשטער, נאכדעם דער אייבערשטער געזאגט, פסוק י"ב, דאס איז דער פסוק, קומען אונז אונזער פסוק. סאו איף יו עסק א פשוט'ע פשט וועלכע וואטס די קאנטענט אוו די תורה, איטס פרשת משפטים, שטייט בפירוש, ואלה המשפטים אשר תשים לפניהם, נאכדעם שטייט, אויף דעם האבן די אידן געסיינט, וישם לפניהם האט אים אויסגעליינט די קאנטרעקט, כל דברי השם וואס קאן, אויב איינער וויל ס'דא מנהגים צו שרייבן א כתובה, שבועות, די כתובה פון שבועות איז פרשת משפטים. דאס וואס דו ביסט שולדיג, דאס איז איך בין שולדיג. יא, דעטס א כתובה, כתובה איז נישט קיין ראמאנטישע דאקומענט, אזוי ווי רבי ישראל נג'ארה מיינט. רייט, כתובה איז דזשאסט הלכה, געלט, איטס אלל אבאוט מאני. און שוין, נאכדעם זאגט דער אייבערשטער, ויאמר ה' אל משה, עלה אל ההרה, ואתנה, והיה שם, און דאס איז אונזער פסוק, ואתנה לך את לוחות האבן, והתורה והמצוה אשר כתבתי לראות, יעצט גיי איך דיך עס געבן, סאו ס'איז אביסל שווער, האט דאך שוין געגעבן פריער, אפשר מיינט עס די עיקר, סאו דארף מען פארשטיין די עיקר, סאו, גוד קוועשן, רייט? פשוט טייטש, גוטע קוועשן. וואס גייט פאר? איך פרעג דיך א שאלה, מ'האט יעצט געגעבן די גאנצע תורה, מ'האט עס אראפגעשריבן אפילו, מ'האט שוין געסיינט אויף דעם קאנטראקט, זאגט דער אייבערשטער צו משה קום ארויף איך האב דיך געגעבן די תורה. ס'איז זייער וויערד, רייט? דיס איז ריעלי, דיס איז די אנלי, ביי די וועי, מתן תורה, יא דער נוסח געבן די תורה, דיס איז די אנלי פלעיס איט סעיז אין די חומש. קוק אין ספר משנה תורה איז דער נאכנישט שוין, ואתנה לך את התורה, רייט? ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצוה. סאו אין אדער ווארדס איף יו לוק פאר מתן תורה, יעדע זאך דארף מען טרעפן די פסוק, דעטס די פסוק. יעצט עס שטייט, איז דא א מחלוקת מפרשים, ס'דא וואס זאגן אז אפשר דאס איז טאקע געווען פריער, מ'קען זאגן תירוצים אויף די אויף די פראבלעם פון די סדר, באט על כל פנים דא רעדט זיך פון די משנה, אדער קען מען זאגן אז דאס רעדט זיך פון די כתיבה, פון די לוחות, אבער אונז ווילן נישט לערנען יענע פשט, אבער על כל פנים, יא, מ'קען זאגן תירוצים אויף די סדר, סדר, באט דאס איז זיכער דאס איז די פסוק פון מתן תורה, אפשר גייט עס אויף למפרע, איך ווייס נישט, מ'וועט זוכן א תירוץ, קוקן די מפרשים מ'וועט זוכן א תירוץ אויף דעם פראבלעם, באט דען. נאו און דען איף יו ריעד פרשת תרומה בפשטות דאס איז א פשוטע טייטש, פרשת תרומה תצוה דאס איז די תורה וואס משה די אייבערשטער האט דעמאלטס געזאגט. ויאמר ה' אל משה, וידבר ה' אל משה, דבר אל כל בני ישראל ויתנו לכם תרומה וכו' וכו', ער רעדט אסאך תורות ביז כי תשא, ביז די מיטן פון כי תשא, רייט? ביז פרק ביז פרק ל' ל' בית, רייט? ויתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני, שטייט, דאס איז די המשך, איים דזשאסט טעלינג יו די סטארי אט וואן טיים סאו יו שוד האוו די סטארי. שטייט א פסוק ויתן, נאכדעם די אייבערשטער האט ארויפגעגאנגען צום אייבערשטן, משה איז ארויפגעגאנגען צום אייבערשטן, ער האט געזאגט נאך מצוות, לאמיר דאס איז די פשוט'ע פשט לכאורה, נאך מצוות, התורה והמצוה, נאך מצוות, אקעי, אפשר אויך די פריערדיגע, מ'וועט דארטן רעדן וועגן דעם. און סוף, ויתן אל משה ככלותו לדבר איתו בהר סיני, האט געענדיגט, האט ער אים געגעבן שני לוחות העדות, לוחות אבן כתובים באצבע אלהים, האט אים געגעבן, שטייט נישט דא וואס שטייט אויף די לוחות, שפעטער שטייט. דעטס די ענד אוו דעט סטארי, נאכדעם איז דא א פרשה פון די עגל, סקיפינג איט. רייט? סייד ליין, מ'האט געשריבן נאכאמאל די לוחות, נאכאמאל, בקיצור, גאוינג בעק טו דיס, נחזור לענינינו, דאס איז די ענד פרשת כי תשא, ויאמר ה' אל משה, ס'איז א המשך פון די זעלבע זאך, כתוב לך את הדברים האלה, כי על פי הדברים האלה כרתי לך ברית, מ'גייט עס אראפשרייבן, כתיבת התורה, ויהיו שם ה' ארבעים יום וארבעים לילה, יא די גמרא זאגט אז דאס איז נאך פערציג טעג, נישט קיין חילוק, אבער ס'איז טוט זיך נאך איבער די זעלבע זאך, ס'האט זיך צובראכן געווארן די לוחות, איך גיי נישט יעצט אריין אין די 43 טעג וואס איז געווען וואטעווער, און ויכתוב על הלוחות את דברי הברית עשרת הדברים, דא שטייט אז אין די לוחות שטייט עשרת הדברים, און ער איז אראפגעקומען מיטן בארג מיט די צווייטע לוחות, רייט? וירא אהרן וכל בני ישראל את משה וכו', ויקרב אליהם משה, און וידבר משה אליהם, ער האט גערעדט מיט זיי, וואס האט ער געזאגט איך ווייס נישט, ואחרי כן, דאס איז א וויכטיגע פסוק אויך, ואחרי כן ניגשו כל בני ישראל, ויצוום את כל אשר דיבר ה' איתו בהר סיני. סאו אין אדער ווארדס, דער איז עטליסט סאמטינג דעט משה אנלי לערנט ווען ער איז ארויסגעגאנגען אין בארג פערציג טעג, ס'איז געווען 42 טעג, קאוז אוו א פראבלעם באט נישט אין די נושא, און נאכדעם איז ער אראפגעקומען, זענען די אידן געקומען, ס'איז געווען א מאספע, וואטעווער די מעשה איז געווען, ער האט דאס אויסגעלערנט ויצוום את כל אשר דיבר ה' איתו בהר סיני. סאו דאס איז מתן תורה פון הר סיני. פשט, פשוטו של מקרא. נישט נאר פשוטו של מקרא, ס'איז קלאר, יעדער איינער איז מסכים, נישט קיין חולק איז וועגן דעם. אקעי, דעטס די סטארי אוו מתן תורה דעט סעיז אין פר' ספר שמות. אין ספר דברים שטייט א ענליכע מעשה, און באלד וועט מען זען אז שטייט אין ספר דברים אויך די גאנצע אריכות, נאר מער בקיצור, און שוין אזוי ווייטער. סאו, וואט דו איי וואנט פראם אלל אוו דיס? נאו, איף ווי וואנט טו עסק, ענסער דיס קוועשאן, וואס אונז האבן געהאט, וואס אינקלוד די תורה? אויב וואלסט געווען ממש א תורה שבכתב'ניק, וואלסטו די תורה אינקלוד עטליסט פרשת משפטים תרומה תצוה כי תשא. דאס זענען די זאכן וואס משה רבינו איז געגאנגען ביי די בארג פערציג טעג און איז אראפגעקומען און געזאגט פאר די אידן ויצוום את כל אשר דיבר ה' איתו, רייט? דאס איז זיכער אז אין פשטות אינקלודט עס דאס. נאו ריזען טו טינק דעט איט אינקלודס אלל די עשרת הדיברות, די אפיקורסים וואס האבן געזאגט דאס, איטס נאט איווען פשוט פשט, ס'איז נישט פשוטו של מקרא אזוי ווי אן אפיקורס וואס שטייט מסכת ברכות, ס'הייבט זיך נישט אן, דעי דזשאסט מעיד איט אפ, דער'ס נאו ריזען טו טינק דעט איף יו ריעד די סטארי, עז פאר עז איי קען טעל, איי דאנט נאו וויי עניוואן וואלד טינק דעט, איך ווייס יא, באט נישט פון די פשט, ס'איז דא אנדערע ריזענס צו טראכטן. יעצט. אקעי, סאו יעצט, די רמב ם האט נישט דאס געטון וואס איך טו, ער זאגט נישט מ'זאל ליינען די גאנצע פרשה, באט ס'איז קלאר אז אונז האבן א כלל גדול, כלל גדול בתורה, ביי די וועי, געדענק די כלל פארעווער, ווענעווער א גמרא אר א רמב ם אר עניוואן קוואוטס א פסוק, הי אסומס דעט יו רעד די האול סטארי. ענד ווען יו ריעד די פסוק ענד יו דאנט נאו וואט סעיז ביפאר דעט און עפטער דעט פארשטייסטו די פסוק אויך נישט, נישטא אזא זאך. אונז האבן כ'האב אמאל געזען פון א איד, ער זאגט אז חסידים לערנען נישט נ"ך, גרויסע צרה, וויאזוי גייט מען וויסן די נ"ך? סאו ס'איז א עצה. יעדע מאל די גמרא ברענגט א פסוק, דארף מען דאך נאכקוקן די פסוק. סאו קוקט מען נאך אביסל פארדעם און נאכדעם אויך. צוביסלעך קען מען די גאנצע זאך. יעדע פעידזש איז דא עפעס איין פסוק וואס די גמרא קוואוט. באט דיס איז טרו נאט אנלי פאר דעט דזשאוק, איטס טרו ביקאוז דעטס ווענעווער איי רעפרענס, לייק דיס אר רעפרענסעס, רייט? רעפרענסעס אסום דעט יו נאו די האול סטארי, איט דאזענט איווען מעיק סענס איף יו דאנט נאו די האול, העוו די האול סטארי אין יור העד. סאו ווען די רמב ם ברענגט דעם פסוק איז זיכער אז ער טראכט בעצם פון די גאנצע מעשה וואס איך האב אים אראפגעלייגט. און ס'איז קלאר ווען מ'קוקט אויף די מעשה אין דזשענעראל זעט מען קלאר אז תורה מיינט נישט נאר צען זאכן, ס'מיינט נישט נאר וואס עס שטייט, ס'האלט זיך אין איין שטיין נייע זאכן. דערפאר יעצט קען איך צוריק גיין צו דעם איין פסוק, די וואן פסוק אויף מתן תורה, און איך קען אריינטייטשן, דאס איז שכל הישר ביי די וועי, איך קען אריינטייטשן די פסוק אלעס וואס וואס איך ווייס יעצט פון די לאנגע מעשה. און איך קען מדייק זיין יעדע ווארט, דאס איז ביי די וועי יו קען לערן רמב ם לייק דיס אלסא, אסאך מענטשן מדייק זיין רמב ם יעדע ווארט, דאס איז א וועג, מען קען נישט מדייק זיין יעדע ווארט סתם פון די אוט אוו קאנטעקסט, באט איף יו נאו וואט רמב ם מיענס, יו נאו סאמווער עלס דער איז מסביר באריכות, זעסטו אז די ווארט מיינט דאס, נעקסטע ווארט מיינט יענץ, ס'איז פשוט אזוי. זעלבע זאך אין די חומש. אין חומש שטייט א לאנגע מעשה פון מתן תורה, שטייט נאכדעם איז ער אריינגעגאנגען ויצום, נאך זאכן וואס שטייט. קען מען יעצט אריינטראכטן וואס טייטש והתורה, און וואס טייטש והמצוה, און וואס טייטש אשר כתבתי להורותם, און אזוי ווייטער. סאו דער רמב ם האט געלערנט די פסוק אזוי, איך האב נישט קיין צייט צו ברענגען, קען קומען, כ'האב ברענג, כ'האב געברענגט אלע מפרשים אויף דעם פסוק, ס'דא פיר פשטים אין די פסוק, אבער דער רמב ם האט עס אפגעלערנט אזוי, אזוי ווי רב סעדיה גאון האט עס אפגעלערנט. אז שטייט דער פסוק ואתנה לך את לוחות אין פעידזש, איף יו לוק אין פעידזש, איך גיי נישט אדורכגיין דעם, אין פעידזש טווענטי סיקס אווער טו טווענטי סעווען, איי קוואוטעד אלל די פאר פירושים, באט דער רמב ם האט זיכער פארשטאנען אזוי ווי, אזוי ווי די צווייטע פירוש וואס איך האב געברענגט פון רב סעדיה גאון, און דיס וואן. יא. דער איז נאמבערס אן די טאפ. אפשר דארף מען לייגן די נאמבערס פון אונטן. שוין, נעקסט טיים. דער רש י, איך גיי נישט אריין, דער רמב ם האט זיכער, דער רמב ם האט זיכער געלערנט אזוי ווי רב סעדיה גאון, אז מען דארף לייענען דעם פסוק אזוי. ואתנה לך את לוחות האבן, רייט? דאס איז לוחות, דאס איז איין זאך וואס איז פשוט פשט וואס מיר האבן געלערנט. און אויף דעם גייט סוף פסוק אשר כתבתי. לוחות האט דער אייבערשטער געשריבן, שטייט שפעטער האט דער אייבערשטער געשריבן, קלאר אז דאס אשר כתבתי גייט אויף די לוחות. חוץ פון דעם שטייט נאך זאכן מיט א ו', והתורה, והמצוה. דאס איז נישט אשר כתבתי. נישט געשריבן. שפעטער קען זיין האט מען געשריבן, שטייט בפירוש ויכתוב, שפעטער אין ספר דברים שטייט אז משה רבינו האט געשריבן די תורה, דעמאלטס האט מען עס געשריבן, יעצט האט מען נישט גארנישט געשריבן. מען האט גארנישט געשריבן ביי פון מצוות. סאו אש תורה מיינט, סאו האט רב סעדיה געזאגט אויב אזוי וואס איז די צוויי זאכן תורה און מצוה? תורה מיינט תורה שבכתב, און מצוה מיינט ווי אזוי צו טון די מצוה. אזוי לערנט דער רמב ם. דאס איז שוין דער רמב ם'ס חידוש דאס אז מצוות טייטש דאס. שטימט? קודם כל פשוט פשט די פסוק. לוחות האבן אשר כתבתי, והתורה והמצוה להורותם. דעטס האו הי ספליטס אפ די פסוק. איטס א ריזענעבל וועי אוו רידינג די פסוק. איף יו לוק עט איט אינסייד יו סי איטס נאט א דרש. ס'איז ריזענעבל. ווייל אשר כתבתי קען דאך נישט גיין אויף די גאנצע תורה, ווייל מ'האט דאך נישט געשריבן די גאנצע תורה. זיכער נישט עט דעט סטעידזש. רשי האט אויך געהאט די קשיא און געזאגט א תירוץ. באלד איך רעד וועגן, איין מינוט, איך האב נאכנישט געזאגט, איך האב נאכנישט געזאגט. אבער איך זאג קודם וויאזוי ער זעצט די פסוק, ער זעצט די פסוק אזוי, און די רמבן זאגט אזוי, און רב סעדיה גאון, זיי האבן אלע געזעצט די פסוק אזוי, די גמרא זעצט נישט די פסוק אזוי ביי די וועי טו בי קלעיר, אבער די רשי און די מפרשים האבן אלע געזעצט די פסוק אזוי, תורה אויף דעם, תורה ומצוה זענען סעפ, אנדערע ווערטער, אשר כתבתי גייט נישט אויף, טו בי קלעיר, ס'איז דא א פראבלעם, יא קוק אריין אין די פסוק, ס'איז דא א פראבלעם מיט דעם פסוק, ס'איז דא א גרויסע פראבלעם מיט די פסוק, רוב מענטשן אסומען אז תורה והמצוה מיינט די גאנצע תורה. מען קען זאגן ניין, דער אבן עזרא טענה'ט ניין, תורה ומצוה מיינט דאס וואס שטייט דא אין די עשרת הדברות, אקעי. ס'דא א ראיה פון ספר דברים אז ס'מיינט נישט דאס, ס'איז נישט, רוב מענטשן עטליעסט אסומען אז תורה ומצוה מיינט די גאנצע תורה, איז דא א גרויסע פראבלעם, דא שטייט אז דער אייבערשטער האט געשריבן די גאנצע תורה אינמיטן פרשת משפטים, דעטס נאט טרו. ס'קען נישט זיין פשט. נאכנישט אפילו געגעבן א רוב מצוות, געגעבן אפאר מצוות. רייט? און אפילו זאגן אז ס'מיינט דאס מ'האט געשריבן, מ'האט נישט געשריבן יעצט, מ'האט געשריבן שפעטער, שטייט שפעטער ויכתוב. ס'איז זייער שווער צו זאגן אז אשר כתבתי וואס כ'האב שוין געשריבן גייט אויף די גאנצע תורה. דאס איז די בעיסיק קוועשאן דעט עוועריוואן העז אין די פסוק. רשי האט עס, יעדע איינער האט די זעלבע קשיא. חזל רעדן נישט וועגן די קשיא, חזל זאגן תורות אויף די פסוק, איך ווייס נישט אז זיי רעדן וועגן די קשיא, אפשר איז דא א מדרש וואס רעדט וועגן דעם, די גמרא אין ברכות. וואס האט עס, עס שטייט אין די גמרא. נישט די לוחות, דו מיינסט פון די אבנים וואס איז געווען אין ספר דברים, אין הר עיבל. ניין, דאס איז די בעיסיק פראבלעם מיט דעם פסוק. ס'איז א בעיסיק פראבלעם, ס'שטימט נישט, אשר כתבתי אויף תורה והמצוה, ס'שטימט נישט. ס'איז דא איין אבן עזרא, איך מיין אפשר דאס איז די פשוט'סטע פשט, איז קוועטשט, ער זאגט ניין, תורה ומצוה מיינט נישט די גאנצע תורה און די גאנצע מצוה, ס'מיינט די דריי מצוות, די צען מצוות. שוין, דאס איז די אבן עזרא'ס פשט. אבער אלע אנדערע מפרשים, אלע אנדערע זענען נישט מחולק אין דעם, זיי זאגן אז שטייט בפירוש, און ס'איז, איך וויל נישט אריין גיין אין דעם, שטייט בפירוש אין ספר דברים, וויטש סעיס די סעים סטארי, שטייט דארט קלאר די זעלבע סארט פסוק, און דארט שטייט בכלל נישט וועגן די לוחות, סאו ווי סי קליערלי דעט ס'מיינט יא, און דארט שטייט קלאר כל המצוות אשר תעשו, ס'איז נישט נישט קיין ספק דארט אז ס'מיינט די גאנצע מצוות, איי דאנט נאו וואט די אבן עזרא דאז וויט דעט פסוק, באט פשטות זענען זיי גערעכט וועגן דעם. און ממילא דארף מען טייטשן אז די אייבערשטער האט אויסגעלערנט פאר משה, חוץ פון וואס ער האט געשריבן אויף די לוחות, און אפשר קען מען חוץ פון וואס שטייט אין סיי פרשת משפטים ספר הברית, האט ער אויסגעלערנט נאך זאכן, והתורה והמצוה. וואט איז דיס? אז במילא קען מען נישט זאגן אז והתורה מיינט געשריבן געווארן, מיינט דאס וואס מ'האט יעצט גערעדט וועגן געשריבן. רייט. מיינט די לוחות. די אנדערע פשט איז געווען אז ס'מיינט די לוחות, די צען זאכן. קא משמע לן ס'קען נישט מיינען די לוחות ווייל ס'איז נישט געשריבן געווארן דעמאלטס. ס'שטייט נישט אויף די לוחות די גאנצע תורה. סאו געשריבען איז די לוחות, תורה איז פארציילט געווארן און פירושו. באלד וועט מען זען, עקזעקטלי, ביידע. איין מינוט, איין מינוט, איין מינוט. זאג דיר וואס ס'מיינט. ס'מיינט לוח, ס'מיינט אז חוץ פון די לוחות, חוץ פון די צען זאכן וואס מ'האט געשריבן, האט מען אויך געלערנט נאך זאכן. נאמבער וואן. אקעי? יעצט האבן מיר אבער צוויי זאכן וואס מ'האט געלערנט. תורה והמצוה. שטימט? ס'איז צוויי זאכן, קען זאגן ס'איז די זעלבע זאך, אקעי. דוחק, אויך א דוחק, אבער איז נישט געשמאק. סאו ממילא דארף מען טראכטן וואס מיינט תורה? תורה פשטות, פשוט, תורה איז די תורה. ס'איז נישט אזוי שווער. אונז רופן עס די תורה, די תורה איז די תורה, זאת תורת החטאת, און קוים תשחט העולה תשחט החטאת, דעטס תורה. מפורש'ע פסוקים. וואס איז מצוה באט? אה, זאגט דער רמב"ם, דאס איז דער רמב"ם'ס אוין חידוש, איי דאנט נאו א קליערע סאורס ביפאר איט, אגעין ס'איז געבויט אויף די גמרא באט ס'איז זייער אנדערש, זאגט דער רמב"ם אזוי, מצוה מיינט די באפוילן, כפשוטו. מצוה וואס מען האט באפוילן. וואס הייסט חוץ פון די תורה האט מען עפעס באפוילן? זאגט דער רמב"ם יא אוודאי. איך האב גראדע א מפורש'ע פסוק, ס'שטייט אין פרשת ראה, וזבחת כאשר צויתיך. זאגט די גמרא, און דער רמב"ם ברענגט עס אין הלכות שחיטה. וואס הייסט וזבחת כאשר צויתיך? קיינמאל איז נישטא קיין הלכות שחיטה אין די גאנצע תורה. נאר וואס, פון דעם לערנט מען, אז משה רבינו זאגט דאס וזבחת כאשר צויתיך, טייטש אז ס'איז דא נאך זאכן וואס משה כפשוטו, נישט כאשר צויתיך אזוי ווי ס'איז דא א מצוה וואס שטייט ערגעץ געשריבן, כאשר צויתיך, עברי טייטש, אזוי ווי איך האב דיך באפוילן, as I have instructed you אויף ענגליש. וואס האט ער זיי אינסטראקטעד? שטייט נישט. זאגט די גמרא, ס'איז א מסורה, חמש הלכות שחיטה, שחיטה, דריסה, חלדה, וואטעווער, דאס האט משה רבינו געזאגט הלכות שחיטה, ער האט געזאגט בעל פה, איך צויתיך, איך האב דיר געזאגט, ווען דו שעכטסט, איז דא א הלכה וויאזוי מען שעכט, כך וכך וכך. דאס איז טייטש כאשר צויתיך, אין אנדערע ווערטער נישט טייטש מצוה. מצוה דא נישט טייטש מצוות, פארקערט תורה איז די מצוות. מצוות טייטש כפשוטו. וואט איי אינסטראקטעד יו. וואס הייסט אינסטראקטעד יו? יעצט וואס פעלט אויס אינסטראקשען חוץ פון תורה? אה, זייער פשוט. ווער ס'לערנט, יעדער איינער ווייסט אז מצוות וואס שטייט אין די חומש דארף מען וויסן ווי אזוי עס צו טון, רייט? שטייט זאלסט זיצן אין סוכה. וויאזוי זאל איך זיצן אין סוכה? גיב מיר, אינסטראקט מיר. ס'שטייט נישט די אינסטראקשענס אין די תורה. נישט אלעמאל, אמאל שטייט עס יא, אונז וועלן רעדן וועגן דעם נעקסטע וואך. בלי נדר וועגן די פרשת בהר. איך האב געוואלט רעדן די וואך באט איך קען נישט. אבער על כל פנים. רוב מאל שטייט נישט אין די תורה, שטייט נישט קיין אינסטראקשענס. ס'שטייט נישט מצוות אין די תורה, כאפסט? מצוות מיינט אינסטראקשענס. אינסטראקשענס שטייט נישט אין חומש. חומש שטייט, חייב אתה לאכול מצה בפסח. אקעי, דעטס אן אינסטראקשען? נאו, דעטס א חיוב, דעטס א דין, מ'דארף. וויאזוי עסט מען מצה? וויאזוי מאכט מען מצה? וואס מיינט בכלל מצה? איך מיין דאס איז די פירסט טינג, באט וויאזוי מאכט מען עס? וויפיל וויפיל? עקזעקטלי. אינסטראקשענס אין די סענס, נאט אינסטראקשענס אוו לאוס, יו שוד נאט. איך קען דיך זאגן הלכות דרייווינג, רייט? יו שוד נאט דרייוו אין א רעד לייט און אזוי ווייטער. איך קען דיך אינסטראקטן ווי אזוי צו דרייוון. ווען מען פרעסט די פעדל פארט עס, ווען מען פרעסט די אנדערע פעדל סטאפט עס, ווען מען דרייט די, דאס איז אינסטראקשענס, דער איז א דרייווינג אינסטראקטער, איטס נאט די סעים טינג אז א לויער דעט טעלס יו די הלכות דרייווינג, רייט? טו דיפרענט טינגס. יעצט אין די תורה שטייט נישט כמעט קיין, אמאל שטייט, באט כמעט קיינמאל נישט אינסטראקשענס פאר דואינג די מצוות. ווי שטייט אינסטראקשענס דואינג די מצוות? אין די משניות, אין תורה שבעל פה שטייט עס. און עס איז געווען מקובל, יא? און ס'איז דא אויך א סברא אז ס'איז געווען מקובל, אבער עס שטייט מפורש אין פסוק. שטייט, שטייט ביי די וועי דא די והמצוה. והמצוה, די אייבערשטער משה רבינו האט האט אינסטראקטעד, האט מסביר געווען, דירעקטעד, וואטס אנאדער ווארד דעט יו סעד, אינסטראקשענס ענד? דירעקשאנס, האו טו דו די מצוות, רייט? האו טו דו איט, סוכה מיינט נעם ברעטער, וועלכע ברעטער? אה, ס'דארף נישט זיין מקבל טומאה, רבי, נישט די ברעטער, די סכך, יא, און אזוי ווייטער, מאך א סוכה, שטייט, יו וואלד נעווער נאו פון די תורה האו טו מעיק א סוכה, רייט? שטייט נישט. אבער ס'איז קלאר, שטייט מפורש אין די פסוק אז דער משה רבינו האט זיי יא געגעבן אינסטראקשענס, והמצוה. און שטייט שפעטער, איך האב געזאגט סוף פרשת כי תשא שטייט, ויצום את כל אשר דיבר ה' אליו בהר סיני, האט זיי באפוילן, וואס הייסט זיי באפוילן, וויאזוי גייט מען עס טון, וואס הייסט דאס איז נישט קיין באפעל, וואס א מין באפעל איז דאס, שטעל דיך פאר, די גמרא זאגט, רש"י זאגט שוין אין פרשת תרומה, יא, מען קען נישט לערנען פרשת תרומה און פארשטיין וויאזוי צו מאכן א משכן, משה רבינו האט אליינס נישט פארשטאנען, רייט? נתקשה משה, בצלאל האט זיך געמוטשעט. אלא מאי, ס'דא תורה שבעל פה, די אייבערשטער האט, יא, שטייט דאך ויצו, כאשר ציווה ה' את משה, מיינט צו זאגן, זיי האבן נישט נאר געטון וואס שטייט אין חומש, פון דעם קען מען דאך נישט וויסן וואס צו טון, דארט שטייט נישט אינסטראקשענס, ס'דא אויך אינסטראקשענס, ווי שטייט אין די אינסטראקשענס? קוק אין די גמרא אויף מלאכת המשכן וועסטו וויסן די אינסטראקשענס וואטעווער, עס איז געווען משה רבינו האט זיי געזאגט אינסטראקשענס, אינסטראקשענס איז בעל פה, סאו תורה שבעל פה טייטש אינסטראקשענס פאר האו טו דו די מצוות, און דעס טייטש מצוה, מצוה טייטש אינסטראקשען כפשוטו, דירעקשאן, אינסטראקשען, באפעל, איך ווייס וואס. וואס טאקע טייטש נתקשה משה אז ער האט באקריגן די גאנצע קבלה פון גאט אליין? אקעי, א גוטע קשיא. כ'ווייס נישט. דאס איז נאר מדרש. מצוה טייטש אינסטראקשען. מצוה איז טייטש אינסטראקשען, יעס, האנדרעט פערסענט. יעצט איך דארף נאר איין, איך דארף, איך דארף ענדיגן, איך דארף אהיים גיין קינדערלעך. איך דארף אהיים גיין. כאשר ציוויתיך עז איי העוו אינסטראקטעד יו, נאט עז דער איז א מצוה, עפעס א דין מצוה. עס דא מאכט, פון דארט קענסטו פארשטיין אז איבעראל מיינט עס דאס פאר תורה א מצוה. יעצט פארשטייסטו אויך אז דאס מיינט וציוונו ל, וואס הייסט וציוונו? הי אינסטראקטעד אס טו דו די תורה, דעט איז די מצוה, ס'נישט ס'איז דא תורה ס'איז דא מצוה, די מצוה איז וציוונו לעשות התורה, וציוונו לעשות התורה מיינט משה רבינו האט נישט נאר געזאגט וידבר ה' אל משה רבינו געקומען צו זיין שיעור און געזאגט וידבר ה' אל משה לאמור, ששת ימים תעבוד וביום השביעי תשבות, וואלט אהיים געגאנגען וואלט נישט געוואוסט וואס צו טון, ער האט ס'שטייט דאך בפירוש ויצו את בני ישראל, רייט? אנדערע ווערטער, לכאורה יעדע מאל שטייט צו מיינט עס משה רבינו האט זיי געזאגט די הלכות. עס היטן שבת, ער האט געזאגט די פסוק אויך, ער האט געזאגט, דער רמב"ם איז מסביר דאס, און ער האט געזאגט אויך, מיינט צו זאגן, וויאזוי זאלסטו עס טון, זאלסט אהיים גיין און זאלסט נישט מאכן קיין ל"ט מלאכות און וואטעווער עקזעקטלי, זייער גוט, דאס איז די מצוה. דארף איך זאגן נאר איין נאך איין זאך וואס איך דארף ענדיגן, איך קען נישט, איך קען נישט קענען עס מאכן נאך א שיעור וועגן דעם נעקסטע וואך, סאו איך דארף ענדיגן זאגן נאר איין זאך און איך וועל עס ווייזן אזוי, דאס איז די לעצטע פעידזש, פעידזש טווענטי עיט, איך וויל ענק ווייזן א קלארע זאך, נאך איין, נאך איין שטיקל, סאו דאס איז נקודה נאמבער טרי. אז וויאזוי מען לערנט עס, אז תורה איז די טייטש, איך האב עס מסביר געווען פון די גאנצע מעשה, יא, איך מאך א סיכום. די טירד טינג דעט איי סעד וואס, דעט אין דעם גאנצע, איף יו ריעד די האול סטארי יו סי קליערלי דעט תורה מיינט נישט מעמד הר סיני, עשרת הדיברות און וואטעווער, ס'מיינט א גאנצע באנטש פון לאוס, רייט? און ס'שטייט קלאר אז ס'איז געווען נאך זאכן, איף יו ריעד בעק ענד פארט יו סי דעט דער'ס מאר טינגס וואס שטייען נישט, און ס'שטייט אויך קלאר אז די אייבערשטער האט משה געגעבן אינסטראקשענס, און מ'זעט אין אנדערע פלעצער אז אינסטראקשענס מיינט האו טו עקטשעלי דו איט, וויטש איז הלכה, תורה שבעל פה. זייער גוט. יעצט, איך דארף ענק זאגן נאך איין זאך וואס, נאך א מיעוט וואס קומט ארויס פון דעם, א וויכטיגע מיעוט וואס דאס שיטת הרמב"ם, מ'קען לערנען וועגן דעם מער באריכות. אבער איך וועל ווייזן פון די גמרא. סאו די לימוד, און די רוב מפרשים, קוק אין שבתי פרענקל רמב"ם, רבי חיים קניבסקי און אנדערע, זיי צייכענען צו אויף די רמב"ם א גמרא אין ברכות. גמרא אין ברכות דף ה' זאגט אזוי, די אויף דעם פסוק, אמר רבי לוי בר חמא רבי שמעון בן לקיש, ואתנה לך, זאגט די גמרא, לוחות, עשרת הדיברות, תורה זה מקרא, והמצוות זה משנה, אשר כתבתי על הנביאים בכתובים, להורותם זה תלמוד, מלמד שכולם ניתנו למשה מסיני, זאגן רוב אסאך מענטשן, אה, דער רמב"ם האט גענומען זיין מדרש פון דעם גמרא. זאג איך יצחק הייבט זיך נישט אן, נישט נאר איך זאג, רבי אברהם הרמב"ם זאגט, איך האב געטראפן בפירוש, אלעס וואס איך האב געוואלט זאגן שטייט אין אים, סאו יו ממש קענט עקיוז מי אוו מעיקינג עניטינג אפ, הייבט זיך נישט אן. אוודאי האט ער גענומען די אינספירעישאן פון דער גמרא, אז פון דעם פסוק קען מען לערנען, אבער נישט דארף נישט די גמרא פאר דעם. דאס איז די אנלי פסוק דעט טאלקס אבאוט מתן תורה. דעטס וויי איי אפענד יו די חומש. דארף נישט קיין גמרא פאר דעם. אוודאי די גמרא איז פאר די זעלבע ריזן פארשטאנען אז די חומש, די פסוק דארף מען דרש'נען. באט דאס איז די פסוק. און אוודאי איז דא נאך א זאך, די רמב"ם האט דידנט, ביי די וועי די רמב"ם דידנט לערן לייק איי טאלד יו, די גמרא שטייט אשר כתבתי על הנביאים בכתובים, די רמב"ם און רב סעדיה גאון זאגט ניין אשר כתבתי גייט ארויף אויף די לוחות, דלא כהגמרא, סאו זיי גייען נישט מיט די גמרא. בערך איז נישט די זעלבע ווי די זעלבע, דיז ליטל חילוקים מעיק יוזש דיפרענסעס. יא וואס? נאר וואס? נאר איין זאך האט דער רמב ם לכאורה גענומען פון די גמרא, שטייט אין גמרא תורה זה מקרא, והמצוה זה משנה, וועסטו זאגן משנה איז תורה שבעל פה. אבער ליסטן, ס'דא א ריזיגע חילוק פון משנה און תורה שבעל פה, יו דידנט ליסטן טו די ביגינינג אוו די שיעור. משנה איז א סעט ספרים. תורה שבעל פה איז פירוש המצוות. און נישט נאר דעם, דער רמב ם זאגט תורה שבעל פה איז ליטערלי מצוה, האו טו דו די מצוות. דאס איז זייער אנדערש פון די אנדערע ווערטער, דער רמב ם שטייט אז תורה שבעל פה איז א מצוה. מאר דען איט סעיז מצוה איז תורה שבעל פה, מצוה תורה שבעל פה, ס'דא א לימיט, ס'דא א ווארט מצוה, מצוה מיינט די משנה, און להרותה מיינט גמרא, וואטעווער, ווייל ס'דא אסאך ווערטער, מ'דארף אריינלייגן יעדע ווארט אין עפעס א בוק. דער רמב ם זאגט ניין, מצוה דאס איז תורה שבעל פה, ווייל תורה שבעל פה מיינט נישט וואס דו האסט געמיינט אז ס'מיינט די גאנצע משניות, וואס שטייט בפשטות אין די גמרא, מלמד שכולם ניתנו למשה מסיני, דאס איז די פשוט פשט פון די גמרא, אלע קוקן רש י צו זען, כ'מיין רש י זאגט עפעס, רוב מפרשים פארשטייען אזוי, ס'דא תורות וועגן דעם, א פשוט פשט, נאר וואס ס'מיינט מצוות, אוודאי וועט ער זאגן יעצט די משנה איז בעיסיקלי יענץ, דאס בין איך מסכים אז ער גייט דאס זאגן, אבער ס'איז קלאר אז ס'מיינט רוב זאכן וואס שטייט אין משנה זענען נישט דאס, און אזוי זאגט ער עס עס קוקן איך האב געברענגט דא ר' אברהם אראנא'ס פירוש און ער פירט אויס צום סוף אז דאס וואס שטייט אין די גמרא זה משנה מיינט נישט, קום הער, ומאמרי חכמים והמצוה זו משנה, הכוונה בו לאבות הקבלה, לא לנוסח המשנה שבידינו, דו וואלסט געמיינט אז והמצוה זו משנה מיינט די משנה וואס עס שטייט. די גאנצע משנה זאגט ער ניין ס'מיינט אבות הקבלה מיינט אבות הקבלה, אבות הקבלה מיינט יעצט זאגן די אזוי ווי אבות מלאכות רייט דאס איז א טרענסלעישאן באט איט מינס איז שרשי הקבלה נישט אלע הלכות אפילו מיר רעדן וועגן דעם וואס די רמב ם זאגט אסאך אסאך הלכות זענען יא נתחדש געווארן שפעטער דאס איז נישט תורה שבעל פה פון משה רבינו ס'איז נתחדש געווארן שפעטער אונז רעדן יעצט פון די עיקר הלכות אין אנדערע ווערטער וויאזוי די בעיסיק זאך די מאוסט בעיסיק זאך וויאזוי מאכט מען א סוכה וויאזוי מאכט מען א לולב וואס איז א אתרוג און אזוי ווייטער דאס איז אבות הקבלה דאס איז וואס די גמרא מיינט ס'איז נישט וואס די גמרא מיינט אקעי דאס איז די רמב ם'ס א נייע פשט אין די משנה אין די פסוק דלא כגמרא וואס זאגט מקרא זה משנה מצוה זה משנה מצוה זה מצוה כפשוטו. דאס איז די רמב ם'ס געוואלדיגע פשט און ס'שטימט זייער שיין אריין אין די פסוק איף יו אנדערסטענד איט לייק הים ענד יעצט קען מען גיין שלאפן. שבת, א גוטע נאכט. סטאפ סטאפ מיין ווידיאו אויב ס'גייט נאך.